Cit iték droen pajoh lhok lôn, manok kah sama cit. Dalam bu lôn itamong manok kah, keuneuk Uma, ya Allah, adu mulut. Saga-saga han tem meungalah. Saga-saga han jeuet meureundah. Sakét aju. Nyan akhlak. Makanya Nabi, watée lahé keunoe donya Nabi, Ka'bah dimusoh, patong reubah, apui nanggroe Yaman padam, watée diseumah lé kafé meuribée thon hantom padam, beungoh lahé Nabi padam. Ali nyan watée lahé Nabi, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau tumboh balek deungon mukjizat geupeumom Rasulullah. Mak meutuwah. Meunyoe lahé sinyak neupeumom keudroe, kareuna bak droe na urat gaséh sayang geubri lé Allah. Nyoe bék ban lahé neupeumom ju ngon susu leumo. Maka jih tamugreb kok hék dah teutôk lam wui tamong. Igoe iwoe, iji sigoe ngon awak nyoe woe iwoe. Makanya neubi keudroe bék neubi bak leumo. Ha, ali nyan nyang keuselanjutnya, watée lahé Nabi, Iblih han leupah ék u langét. Sigohlom lahé Nabi ék-ék treun Iblih u langét, jak lom rahasia malaikat, beungoh lahé Nabi han leupah. Ibeudôh syaitan nyang tuha Iblih. Imiyueb Iblih syaitan, imiyueb syaitan jin. Soe tuha jin ngon ureuëng? Tuha jin. Minal jinnati wan nas. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Tuha jin, awai geuseubut jin. Man beda jin ngon ureuëng, meunyoe ureuëng deuh-deuh. Ha, jin hana deuh-deuh. Berarti meunyoe mak na geupeugah beuet hana deuh-deuh meulasah. Ha, jaweueb keudroe. Ha? Ha, meunyoe jin hana deuh-deuh. Ha, kamoe agam uroe Jumat hana deuh-deuh meuseujid. Jih berarti. Minal jinnati wan nas. Iblih han leupah u langét. Ibeudôh syaitan ijak bak Iblih. Iblih, peue han leupah lé u langét? Bék kapeugah ngon-ngon, meurokon saat ka ék. Ka lheueh kuék rot meupok. Ngon peue meupok? Meutheun, meuhijab langét. Pakon? Ka lheueh kupeugah hana kuteuka rot, ék droe. Kheun Iblih, ciwet man saboh donya cit kalon peue sabab. Iwé di Iblih, iteumé nanggroe Meukah, tumboh cahya u langét. Rupanya malaikat geutampong man Nabi Muhammad, iwoe ju jin, syaitan. Iblih hana lé tanyoe. Pakon? Di Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Kabeh tanyoe. Jikli Iblih beungoh nyan biraya ikli. Biraya ikli. Meu'ah ikli Iblih. Nyang keujeuet nyang na klik beungoh uroe lahé Nabi, tok Iblih hana klik. Nyang laén lat batat kayèe batèe seunang mandum. Ha, meunyoe ureuëng talakée péng mulod 50 geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Neubi péng 50 miwa untuk mulod, weueh geuh. Ha, kamoe soe. Ha, Iblih. Iblih tujoh. Lakis, Walhan, Awar, Talanbur, Matrus, Dasim. Nyan Iblih. Tujoh. Meunurot nan, meunurot nyang buet. Dasim nyang tham-tham bismillah. Hai bi kheun bismillah. Maka jih buet nyang tapeubuet baca bismillah. Kullu amrin zibalin la yabda'u bismillah fahuwa aqta, ajdam au abtar. Buet nyang tapeubuet hana baca bismillah, buet nyan hana beureukat. Maka jih meunyoe galak keu Nabi tiga. Pertama, contoh akhlak Nabi. Kedua, sebut-sebut Nabi. Ketiga, jaga warisan Nabi. Nyoe meunyoe cinta keu Nabi tiga. Sebut Nabi, contoh akhlak Nabi, jaga warisan Nabi. Akhlak Nabi, makan minum duduk. Berarti meunyoe mantong dong-dong, dalam cinta. Sering tanyoe rineng bak khauri, dang-dang preh bu, pajoh seurabi, seuradong. Pajoh tapé, seuradong. Kheun bak ngon mangat, nyoe. Mandum seuradong. Jieb ié boh timon nyang plôk mirah putéh nyan, seuradong. Rasa kuah di depu, cok boh panah boh lam peuleum. Seuradong. Mandum seuradong. Padahai Nabi geucontohkan duduk. Berarti meunyoe mantong dang-dang, na meukumat até ngon Nabi? Gohlom. Até lheueh nyoe, lheueh maulid nyoe, ka jeuet ubah akhlak. Makan minum duduk. Kecuali ka teujadi mudarat. Contoh, hanjeuet duek lé di lantai, payah duek di kursi. Nyan ka beda, karena ka darurat. Ya. Ahli nyan, makan minum tangan Kan Nabi na ureuëng pajoh makanan ngon wie. Kheun Nabi, "Kul biyaminih," makan dengan tangan kanan, makan dengan tangan kanan. Jak seuôt, "Ya Rasulullah, lôn hana biasa, lôn hana biasa." Ji ureuëng ngon wie. Seuréng that ngon wie ji. Kheun bak Nabi, "Lôn hana biasa." Kheun Nabi, "Lastata'ta, celaka engkau." Karena ureuëng meunyoe menghina meukruh leubeh bahaya daripada melakukan. Makanya pajoh makanan ngon wie meukruh. Maka bék ngon wie, ngon mak seuréng watée neujok makanan lé ureuëng laén, watée ijok keu aneuk icok ngon wie, peue neukheun bak si nyak? Watée icok ngon wie, peue neukheun? Jaroe cantik neuk, jaroe gét neuk. Ubah bahasa nyan. Na nyang di ateueh nyan nyang lagak lom. Watée icok ngon wie, neuk, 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 nyoe, nyoe. Neujok nyoe uneuen. Nyoe jaroe galak Nabi neuk, nyoe jaroe galak Nabi neuk. Nyan aneuk barô 2 thon, tapi nama Nabi ka meulekat lam jiwa jih. Nyoe jaroe galak Nabi neuk, nyoe jaroe galak Nabi. Nyoe kan, nyoe jaroe cantik, ah, cantik, ah. Oh, cantik kan? Cantik. Bék lé bahasa nyoe cantik, tapi nyoe jaroe galak Nabi neuk, nyoe jaroe galak Nabi. Meunan nyak teutanam Nabi dalam jiwa si nyak. Karena aneuk miet reukaman kuat. Ji peue deungoe teureukaman dum. Beda tanyoe ka tuha, ka leukét kaset, han item lé. Jadi aneuk miet peue deungoe kuat. Maka jih aneuk miet mak tan jak jok keunoe bak balée, peue nyang geupapai lé abon inoe lengket lam utak jih. Sineuk aneuk miet, nyang iwoe rumoh dumpeue jikheun. Beda aneuk miet meunyoe wék-wék lam dayah, walaupun hana ibeuet, iteupeue kheun keudroe. Sineuk aneuk manyak nyang wék-wék lam dayah, nyang cék-cék nyan. Tinggai wék-wék, "Kamaru, kamaru." Aléh peue kamaru ni sidroe. Sineuk bak babah aneuk manyak nyang wék-wék lam dayah, nyang ibeuet tan sapeue tan. Tapi bak babah na saja ikheun. Tak cunggok soe ka bunoe ka. Aneuk manyak nyan jireukaman kuat. Padahai nyang ideungoe cit ata bak gurée-gurée lam musala, gurée lam ale salat keunan baca-baca zikir. Iji wék-wék ideungoe nyan ireukam mandum. Maka jih inong keuleubehan lam dayah, adak wék-wék mantong jeuet. Inan, lagée iték wék-wék lam dayah. Kok gok? Gét. Gét mila nyagok ngon jih. Bina ék peunoh musala. Hah? Maka jih mak meunyoe na aneuk na intat-intat keunoe dayah, kok gét nyang seupôt. Sineuk nyang buet-buet uroe di balée nyang peue-peue peunoh teungku. Yang suci ganda tujoh bagoe, phon ié laôt, ié angén pot meulomba-lomba. Keudua ié krueng nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhée ié man ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen nyang jitreun di angkasa, limong ié mon nyang jitreun óh malam jula, nam ié salju putéh beku takalon nyata, tujoh ié mata ié dalam bumi teupancar u luwa. Sang sieu aneuk miet, wa dayah. Nyang kok tetek, ék nong dan nong, ubé kacang minyak angén. Tapi jeuet. Cin hon miet-miet teuka jeuet kheun jeuet. Nyang keujeuet ureueng inong jeuet kheun deukeu yue nyan tu. Mak jeuet kheun Nabi Ibrahim deukeu. Asyik adék kheun nyoe salah mak peugah. Adam, nyan nyoe. Idris, nyan beutôi. Ilyas. Boy. Dimak pikiran tu. Gak hei lakoe. Huh, ya. Na boy tapi. Padahai namanya ikheun galak-galak, meunoe teubak na ngon boy. Waji mak bai seubot boy penasaran ngon juan. Ha, nyan berarti mak nyan ka gét na, ka na akidah. Ha, walaupun hanjeuet kheun keurong, ék gok seubot salah geuteupeue ka jeuet. Tapi meunyoe aneuk miet nyang jok-jok dayah, lôn yakin lôn carông mak pat. Ya. Ron mak na beuet-beuet sipeuet 20 dayah kan? Nah, sipeuet 20 padum boh? 20 pun. Wajéb 20, mustahil 20. Harôh saboh, 41. Wajéb bak Nabi, peuet. Mustahil bak Nabi, peuet. Harôh bak Nabi, saboh. Jumlah 50. Geukheun akaid iman. Bukai lé. Makanya Nabi mak, watée lahé Nabi, Iblih han leupah ék u langét. Pakon? Karena terhijab bibarkati lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iblih nyang tham-tham bismillah bernama Dasim. Makanya mak, peue nyang peubuet bismillah, makan minum bismillah. Ureuëng nyang lheueh pajoh makanan tuwoe bismillah, awai pajoh lé Iblih. Cok makanan culok labah, katan bismillah. Nyan labah Iblih phon taculok, irudah, ipasoe labah tanyoe, baru imoh-moh tanyoe. Anggai muka-muka hi awak nyan bacut nyan. Maka jih meunyoe pajoh makanan, ka leupah pajoh tuwoe bismillah, baca balek likot nyan. Bismillah, bismillah fi awalihi wa akhirihi, karena ka leupah peutamong. Maka meunyoe gohlom pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana." Baca doa, baru pajoh makanan. Lheueh pajoh makanan, piep aneuk jaroe, karena sineuk aneuk jaroe nyoe na obat. Piep sineuk. Tapi meunyoe ureuëng na jak beuet, watée geupiep, geupaham lé ngon bahwa geuyue piep. Nyoe tapiep ikeue ureuëng hana beuet, ikheun ju, meunyoe deuk boh bu, bék piep-piep droe. Langsong ikheun keunoe ju. Koh hék taduek meunyoe ureuëng hai tem beuet, na saja salah tanyoe. Tapajoh bu moh gob jeuet tamah, kana nyak seunang até po rumoh. Leupah tawoe tanyoe geukheun, "Teungku, ya Allah mangat, hai bu lôn tagun na, hai geutamah hai teungku nyoe BO sapu, tempe-tempe na geucok tok bak tahu-tahu, na geucok sikrek. Mangat hai, nyang keu seunang nyan." Geujeuet meunyoe tatamah hana peue pajoh ju. Nyoe tatamah ikeue ureuëng na beuet geuteupeue, hana geuteupeue. Apa seunang até po rumoh. Tatamah ikeue ureuëng hana beuet ikheun ju, sang hana leubeh beungoh sang. Meunyoe tamah-tamah bu, itu memang lé deungoe nyan. Makanya meunyoe ka tabeuet kumpeu pah. Lagée uduk, meunyoe uduk yue rhah beuleubeh, sah jalom uduk. Soe nyang rhah leubeh-leubeh, uroe kiamat meublét-blét muka di padang mahsyar. Soe rhah nyang gaki leubeh, uroe kiamat meublét-blét gaki di padang mahsyar. Soe nyang tem rhah leubeh. Meunyoe bata jih ka ék noe keunoe, tapi nyoe leubeh tarhah. Ci rhah leubeh-leubeh, nyoe blét-blét muka padang mahsyar. Tapi meunyoe tauduk ikeue ureuëng beuet hana bah sapeue, sah jalom uduk. Nyan teuingat laju, nyang blét-blét muka. Ci tameuduk ikeue ureuëng hana beuet teuh. Nyan ikheun ju, meunyoe manoe bék bak kulah. Manoe i rumoh, manoe bak kulah, manoe. Nyan saja ikheun keunoe. Makanya buet nyang tapeubuet dengan ilmu, ilmu. Nah, alheuh nyan makan minum duduk, makan minum tangan kanan, makan minum piep aneuk jaroe. Alheuh nyan pajoh makanan beukeunong jaroe supaya manyak bagah membusuk. Pajoh bu ngon jaroe, pajoh kuweh ngon jaroe. Kuweh ureuëng Aceh wah peue, kreueh ngon glue. Nyoe geubeuet agak-agak na peue tatugong-tugong lam piring na. Pluk lé pluk, pluk lé pluk. Tatugong ka luwa piring, han tateumé pajoh. Saboh teuk kreueh. Ha, nyang leumbot hana. Na leumbot dodoi, nyang pih takab-kab meujeujeungeuk keu bai tangen. Singoh han jak ikheun. Bak nama Ahmad. Rumoh nyang na teupajang nama Nabi lam rumoh nyan, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Geujak meunyoe na ureuëng mé-mé kaligrafi neubloe saboh. Keuneuk tijik-tijik bak jalan. Berapa satu? 250, Bu. Apa itu? Nama Allah, nama Nabi, Bu. Cukupnya berapa? Kalau mau, saya kasih 30 aja, Bu. 30 nggak bisa. Ikheun lé awak Mekah, "Ya Allah, Bu, ini nama Allah, Bu, nama Nabi. Kenapa minta kurang, sadis banget Ibu ini?" Kamu ya jeuet 20 ayo. Kata, "Oh, keudroe keunoe keadaan hana péng." "Ya udah, Bu, nggak jadi ya, saya permisi ya, Bu, ya." Goe gayak gudeh. Geuteubiet dari rumoh, geupeudeb honda langsong bak toko, jak bloe bros. Bak nyan, "Padum sineuk?" "200, Kak." "180 hanjeuet." Meunyoe bros, 20 lakée kureueng. Meunyoe kaligrafi, 250, 20 lakée kureueng. Kan beda. Ha, nyang bros peue arti, nyang kam dipék-dipék, inoe sineuk, inoe sineuk. Keujeuet bak khauri ka lagée takue manok kalkom. Pik, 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 pik bak takue. Tapi hana peue-peue, jeuet cit nyan keu tari. Hah? Ha. Ureueng inong cit peureulèe beutari, jibeutari, cit geuyue. Allah mantong galak keu nyang tari-tari. Neu Allah kiban geupeujeuet laôt geulombang, geupeujeuet langèt beutaburan bintang, geupeujeuet inong, geupeujeuet agam. Kok kiban Allah disiplin geupeugah, kok tari. Maka jih tari nyan boleh. Ha, ureueng inong beugleh-gleh. Ha, mana? Ulôn teuk ladôm ureueng inong ka italeuek lakoe sa. Nyan beuhabéh gleh lom. Ha, lheueh taleuek sa nyan meungui beulagak, boh lip, boh beudak, boh cilak. Ha, lheueh nyan sugôt ôk pakèk kèp warna pink. Ha, nyang ôk tiep ukeue bacut nyoe. Ha, sôk bajèe daster, duek lam rumoh singklet aki. Iwoe lakoe ieu, ka matari ka mantong. Langsong kheun lakoe, "Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom." Langsong irujuk. Ka ieu tari that. Nyoe teuwoe ieu brekele habéh. Kali taleuek sa, ikheun lakoe, kutamah dua teuk, juga jeulaih lé. Makanya tari penting. Selama bèk menyalahi syariat. Ah, meunan. Tapi meunyoe nak boh-boh bulèe mata, leubèh gèt bèk. Bèk. Karena bulèe mata nyan teumasok hubbut tadayyun, cinta solek pintoe iblih nyan. Itu nyang takalon lagèe buet artis, artis pakèk bulèe mata, awaknyan ék moto. Ék moto mewah, enteuk moto-moto Alphard, Fortuner, itu moto geusok bulèe mata. Dia tak intat dara barô, ha? Dara barô keudéh ulim tu, pakèk kacamata, pakèk bulèe mata, sineuk beulanoe, sineuk beulanoe. Ék moto kon Alphard, moto teuh likot. Ha, trok bak teumpat khauri, tanyong bangon, "Heuek, bulèe mata lôn ho sineuk teuk." Ha, ikheun lé ngon hana lé, lak kaipo lam blang ulim hana lé. Buet hana buet, nyang kang-kang buet hana buet. Nyang nyom-nyom dan hana buet. Nyoe inoe ka malaikat pakèk-pakèk gleueng gaki, bèk gleueng gaki lam syeuruga deungon geupakèk. Jangan kau pukulkan kakimu pada bumi, maksud jih bèk krik, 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 hanjeuet ureueng inong. Ha, ureueng jameun bak kaméng geupakèk nyan geutuho hôi lôk. Enteuk su lé uteung krik, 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 oh nyoe ho kaméng lôk. Inoe ka iplôh bak kaméng, ka ipakèk bak jih. Bèk. Ka peuitam-itam ukèe, bèk itam ukèe. Hanya na göt, hana trok uduk enteuk. Nyoe peureulèe keu itam, jeuet cit enteuk woe dari sinoe, puka ensel pintoe, culok jaroe likot. Ha, kheun bak ayah, "Ayah, cit enteuk siat nyoe kuat peuitam ukèe." Ha, insya Allah malém neuk itam. Nyan trép pih, ha, kadang-kadang, sabab ka buku darah, nyan kadang-kadang. Ha, ka jih bèk nyang kang-kang buet. Nyoe inoe ka meudeudeue lom ka cèt-cèt ôk inoe. Ka ôk ka, oh, ipuka jilbab sigoe-goe ka lagèe ureueng itak geulanteue ôk. Ha, kang-kang buet nyoe buet. Makanya malam nyoe rasa senang dan bahagia, santri-santri mondok lam dayah, nyang laki hana meurumpok mat HP, nyang inong hana rumpok mat HP, selalu menimba ilmu pengetahuan. Tapi droeneuh mak meunyoe awak nyoe teungku-teungku nyoe geutanyoe geuwoe rumoh, bèk neupeusamak. Meunyoe geuduek lam dayah, na intat keunoe udeueng. Na intat keunoe meunyoe na mudah raseuki, na intat rambeueh. Meunyoe na mudah raseuki, na intat boh manok nyang mangat-mangat. Watèe woe rumoh, biléh neubloe. Biléh. Bak dapu biléh, tempe, tahu. Nyan dua uroe iduek rumoh kheun lom, lôn usah dayah lom. Bèk kaduek yôh, peue taduek tempe tiep uroe. Taduek dayah na si udeueng. Iron beda, watèe neupuwoe rumoh leubeh mangat makanan. Makanya hai tem balek u dayah lé, karena berbalikan. Alah, hai nangku sigoe-goe teuteubiet ya abi ju hai duek lé, kai teumé mangat. Lagèe layang, meunyoe kai teumé angén ateueh hai treun lé. Nyan jeuet tiek aju beuneung-beuneung ya woe u rumoh hai treun lé, sabab kai teumé angén ateueh. Maka jih ureueng lam dayah bèk-bèk bi mangat. Meunan cit dewan guru, watèe neuseumeubeuet na isah keunoe isah keudeh, bèk lé neuwèh-wèh, beuet ju. Kadang Allah geuneupeuék bak makam tajrid, makam tajrid tanpa berusaha dumpeng. Ha, tanpa berusaha. Nyan lagèe almarhum Abu Kuta, ya kan? Geuduek keudroe nyoe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Troh lé ureueng, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn, Abu, lôn woe dari Johor, Malaysia, Abu. Lôn pengusaha bawang putéh, Abu." Oh, gèt, gèt. Abu meudoa keu lôn beu-istiqamah, Abu, meunyoe na meurumpok raseuki beuôk lôn bantu-bantu dayah-dayah Teungku, lôn bantu aneuk yatim. Gèt, gèt. Dudoe ka ikheun na Abu nyoe meukarab bacut. Abu lôn neubalek keudeh, ka lheueh lôn bloe paspor Abu, empat paspor ka lheueh siap Teungku, tiket-tiket kapai ka lheueh na Abu, gèt, gèt. Abu nyoe pat bacut, hana laén Abu meudoa keu lôn, gèt. Leupah beurangkat geubuka amplop 20 juta, hana laén. 20 juta hana laén. Mana trok ureueng meunam droe? Nyang Abu kundok ureueng na. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ka trok bak makam tajrid, tanpa jak u blang, tanpa jak u glé, péng dum. Kundok ureueng na. Ha, amplop itamong ju. Itu that takundok, dan kana gadoh. Beda-beda makam. Ka jibèk hireuen, pakon Abu geuék moto mewah, pakon ulama geuék moto mewah. Nyan ureueng nyang ka geuangkat deurajat lé Allah. Yarfa'illahul ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Meunyoe Allah geuneuk angkat deurajat sidroe-droe ureueng, hana dapat-dapat helat nyan. Aneuk kiban ulama. U blang hana geujak, u glé hana geujak. Umrah bolak-balek. Itu tabalek-balek lam blang, ék langsa hana leupah. Beda makam. Jih makam tajrid, tanyoe makam asbab. Maka gurèe-gurèe, teungku-teungku lam dayah bèk ilèe neuwoe gampông. Allah geuneuk angkat makam tajrid, eunteuk kaya keudroe neuh. Nyan peuhèk ban peugah nanggroe, dah duek balèe. Han deuh surah ngu. Cit han deuh ilèe, cit han deuh. Maka jih nyang ka keuh, nyang goh bèk lé. Ukeue meunyoe ma, umi, ureueng inong, teupeurayeuk uroe lahé Nabi singoh bajèe barô, pakèk jilbab, pakèk bros meudua neuk, boh lipstik, boh cilak, boh budak, pih alat bak dapu. Iwoe lakoe tangan tari that lagoe, maulud. Nyan nyang cocok. Nyoe meunan laju, teugeutreun malaikat geujak kalon meunan laju hi. Di ôk ka lagèe Indomie maté kompor ôk. Allah ya salam. Nyoe malam nyoe geutreun malaikat dari langèt geunaungan bak teumpat rayeuk, peurayeuk uroe lahé Nabi, malaikat geutreun dari langèt. Maka jih mak-mak nyang na neumé sinyak sidroe dua, i teungoh neuduek iklik lakèe kacang, mak teubiet jak bloe, jak lakèe jagong, mak teubiet jak bloe, ikeue lôn teubiet hana peue-peue. Nyang bèk cutiek-cutiek jih. Kalau kupeugah noh kubijak kle, kle. Jadi tapeurayeuk uroe lahé Nabi, geuyue cok akhlak nyang lagak bak Nabi, masa cutiek-cutiek aneuk miet. Teubiet-teubiet jak bloe, untuk gisa baksot. Oh, teukeudi han item gisa lé, mak wét-wét i luwa tingku-tingku. Nyang bèk woe, watèe geutreun malaikat, ka tuléh roh wét-wét. Meuseu ka hék na tingku-tingku ka sijeuem, han item duek-duek, hôi lakoe, tingku iron siat, kon saboh sidroe teuh. Tuka-tuka. Nyang bèk poh-poh sinyak. Aneuk miet cit lagèe nyan jih aneuk miet, na mantong aneuk miet, bah plueng-plueng keudeh keudroe. Mudah-mudahan singoh watèe ka rayeuk jih, lôn hana lé nyang dong ateueh nyoe nyang keu nyang plueng-plueng nyan. Amin. Alheuh nyan ma ayah, tapeugöt maulid nyoe nyang seunang Nabi, bèk nyang seunang droe teuh. Buet nyang tapeubuet nyang seunang Nabi, bèk nyang seunang tanyoe. Meunyoe seunang tanyoe, uroe kiamat han geuturi tanyoe Nabi. Nyang seunang Nabi toh, bèk nyang seunang tanyoe. Keujeuet buet nyang tapeubuet bèk tapeususah Nabi lam kubu. Keujeuet peureulèe tahadirkan gurèe-gurèe, ulama-ulama, tatanyong lam rapat, meuseu nyoe-nyoe tapeugöt bak maulid ék jeuet. Pasti gurèe geujaweueb, meunyoe nyan dak jeuet bèk. Meunyoe nyan bèk, meunyoe nyan bèk, meunyoe nyan bèk, nyang nyoe mantong. Seuôt aneuk muda, meunyoe lagèe nyan mulod, lagèe nujoh. Peugah bak aneuk muda, peugöt maulid simalam, peugöt piasan simalam. Jadi bèk peusapat-peusapat piasan ngon malam maulud. Kareuna kon mak capek magun. Nyang leubeh jangan lom bèk dak jeuet. Watèe maulud péng bèk lakèe. Bèk lakèe péng. Kiban cit Teungku, meunyoe hana talakèe péng ngon peue jeuet tapeugöt maulid. Nyoe cara. Taneu'euh dubna meukumat até keu Nabi. Meunasah tanyoe peugöt rapat. Pengumuman malam Senin na rapat maulid, kheun geuchik, adakala kheun peurangkat desa. Beudôh beurangkat ureueng gampông jak bak rapat maulid. Dari ikot rapat kon ka meuri ureueng galak keu Nabi. Ban geudeungoe bak miet malam nyoe na rapat maulud. Tapi u keudè lheueh geuajak kupi. Berarti inan kon hana meukeumeumat até ngon Nabi. Kiban keuh uroe kiamat tacari-cari Nabi, han reumpok, kareuna di donya kon hana meukeumeumat até ngon Nabi. Tapi kheun lé gob, "Boh jak tajak u keudè tajak kupi. Malam nyoe lôn lakèe meu'ah, bèk lôn teubiet u keudè. Pakon? Lôn di meulasah na rapat maulud lôn." Ka takumpol keunoe meulasah, peugah titik-titik maulid. Jatoh maulid buleuen 10, uroe Senin 2020 sekian. Nyan tok peugah, tuléh bak papeuen. Nyang keu lheueh tuléh nyan kalon, soe-soe na, tuléh nan, panitia maulid, kepala dusun masing-masing. Kepala dusun masing-masing panitia maulid. Jadi lheueh pengumuman nyan mandum masyarakat jak bak dusun droe, nyoe pat bak lôn 1 juta, nyoe pat bak lôn 500, nyoe pat bak lôn 300, nyoe pat bak lôn 700, nyoe pat bak lôn 2 juta, nyoe pat bak lôn 5 juta. Nyan tanpa talakèe dumnan iteubiet péng. Berarti nyan keuh nyan nyang ikhlas untuk maulid. Nyoe kon cok karton jak rata mitoe rumoh, péng maulud. Péng maulud. Péng maulud. Kon hanjeuet, kureueng gèt. Bèk lakèe, bèk lakèe. Sikalon dubna meukeumeumat até ngon Nabi. Sithon sigoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peulom lam rapat tapeugah putusan, nyoe péng maulud 200 saboh. Na lakèe kureueng, peue 200 inong tatu'oh tan keuadaan péng, sawét tan, padé tan lam blang. 50 mantong. Lakèe kureueng lom. Nyoe ayah, neumeurukok saboh siuroe saboh bungkôh mil, 30 ribèe. Siuroe saboh bungkôh, 10 uroe, 300. Sibuleuen, 900. 10 buleuen, 9 juta. Berarti sithon takheun jeuet 10 juta. Ayah habéh keu rukok sithon 10 juta. Watèe maulud keu Nabi, 200. Berarti brat galak keu rukok ngon keu Nabi. Ka hana iteubiet péng 10 juta, minimal 500 beuteusuet maulid keu Nabi. Nyoe pat bak lôn 500. Nyoe pat bak lôn 700. Nyan nyang lagak. Meunan cit mak-mak, suet péng, nyoe pat bak lôn na 50, nyoe pat bak lôn na 100, nyoe pat bak lôn na 200, nyoe pat bak lôn na 700. Teukumpol lah péng mandum nyan keu maulud. Nyan nyang lagak. Taeu pat teuh meukeumeumat até keu Nabi. Ka jeuet Nabi nyoe mak, hanjeuet maén-maén ngon Nabi. Nama Nabi terpampang bak dalam syurga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terpampang di dalam syurga nama-nama Nabi. Nama Nabi nam lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nama Nabi. Meutuléh nama Nabi lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nyan nama. Maka jih Nabi nyoe bèk maén-maén, beubeutôi peurayeuk uroe lahé Nabi, beuikhlas, beucocok ngon buet. Bèk peugah macam-macam bèk, karena Nabi nyoe istimewa. Makhluk nyang na klik, nyang na benci lahé Nabi tok saboh. Iblih. Iblih diklik peuet pat. Peuet goe klik Iblih. Lôn kheun Iblih nyan ya teuah. Imiyup Iblih syaitan, imiyup syaitan jin. Iblih nan gét-gét. Simak enteuk kadang boh nan cuco saboh enteuk. Ha? Bèk. Lakis, Walhan, Akwar, Dalambur, Matrus, Dasim. Tujoh wi. Enteuk tapeugah buet, seubut nan ilèe. Iklik di Iblih, dimo Iblih, peuet goe mo. Raya-raya imo. Nyang peurtama watèe geulaknat, nyan iklik. Nyang keudua watèe geuuse dari syeuruga, iklik. Nyang keulhèe watèe geupeutreun surah Al-Fatihah, iklik. Nyang keupeuet watèe lahé Nabi, diklik. Padum pat iklik Iblih? Peuet. Peurtama watèe geulaknat. Nyang keudua watèe geuuse. Nyang keulhèe watèe treun surah Al-Fatihah. Nyang keupeuet watèe lahé Nabi. Watèe lahé Nabi beuraya iklik Iblih. Keujeuet ureueng meunyoe talakèe péng keu maulud geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Neubi péng, adakala tapeugah mantong, nyoe uroe pulan maulid, taceukap maulid. Weueh. Nyan hana payah tanyong lé kamoe soe. Sabab nyang na weueh uroe lahé Nabi tok Iblih. Maka jih péng bak lakèe meuceukat mantong uroe pulan maulid. Watée lahé Nabi, watée lahé Nabi, na tujoh boh mukjizat geujok lé Allah watée lahé Nabi. Maka jih geuseubut dalam Lamyah Talim. Na tom mak baca Lamyah Talim, eh? Nah. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup. Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Diwiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen ngon laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nabi hantom neumeulumpoe. Maksud hana lumpoe inan kon kareuna hana teungeut. Ata na ureuëng peugah, "Mi, nan teujeuet Nabi hana lumpoe?" Hana, kareuna hana teungeut pane lumpoe. Kon meunan, kon meunan nyan. Inan geutuléh ihtilam, kon nom. Meunyoe nom ya teungeut, nyan ihtilam geutuléh lé ulama. Lamyah Talim, kan nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Kaji nyang baca as-salatu khairum minan naum bék panyang. As-salatu khairum minan naum. Hana beudôh-beudôh. Hana panyang nom. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Makanya inan geutuléh kon nom, geutuléh inan ihtilam. Nabi hantom meulumpoe, maksud disinan hana roh Iblih dan hana inzal. Nyan maksud jih. Meunyoe taéh tanyoe lumpoe, lumpoe tanyoe roh Iblih dan inzal. Meu'ah, meu'ah, beurayeuk meu'ah. Kadang ureuëng agam teuk beudôh éh payah jak umon. Jak manoe. Jadi deungon peue manoe rah ôh kan? Hana, meurumpok Luna Maya u glam. Urusan Luna Maya keudroe pat Jakarta, meudeupu droe tanyoe ka manoe pat rumoh. Kareuna beuklam Iblih menyerupai Luna Maya jak peukaru tanyoe. Jak peukaru tanyoe, jak éh-éh ngon tanyoe, jak mat-mat tanyoe, sehingga tanyoe payah jak manoe. Nabi tidak. Nabi tidak pernah bermimpi Nabi roh Iblih dan Nabi tidak pernah bermimpi inzal, tidak. Jadi geutuléh nan lam yahtalim, Nabi hantom meulumpoe. Tanyoe keu galak-galak. Padahai lam yahtalim bék-bék taboh makna galak-galak tanyoe. Peugah Nabi hana meulumpoe. Nabi na lumpoe, lumpoe Nabi jeuet keu dalil. Lumpoe Nabi jadi buruhan. Tanyoe galak mita-mita lawan ngon ulama. Lagée masalah boh fidyah kafarah seumayang. Seunang neuboh, neuboh, hana seunang neuboh, neuiem keudeh, bék na dabrak-dabrak nyan. Ka mangat that inoe, bék na seumayang-seumayang lé, boh-boh breueh mantong. Peujeuet meunan bahasa. Peujeuet meunan bahasa. Tanyoe ma ayah teungku pun butuh ulama, tanyoe butuh ulama. Jadi bahasa ulama bék tamita lawan ngon tanyoe. Keu lawan tanyoe nyan, ka mangat that inoe, hana payah seumayang-seumayang, tapupah-pupah mantong beuet-beuet bak kubu. Sang-sang beuet bak kubu nyoe lam peugah lé soe? Nyang peugah beuet bak kubu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid Imam Maliki, mujtahid mutlak, bahrul ulum, laôt ileumé. Imam Syafi'i siuroe sigoe geukhatam Quran, siuroe sigoe tamat geubeuet Quran, sibuleuen, buleuen Ramadhan 40 goe tamat. Imam Syafi'i. Geutanyoe buleuen Ramadhan na tamat? Na tamat. Tamat ateueh meja, tapeuduek ateueh kilang. Tamat. Kon tabeuet, tamat. Tamat mat keudroe Quran. Imam Syafi'i siuroe sigoe khatam Quran. Buleuen Ramadhan 40 goe khatam. Imam Syafi'i meunyoe geubaca kitab, watée geubuka kitab, payah tôb saboh, siblah. Geutôb siblah, barô jeuet geubaca siblah teuk. Nyan Imam Syafi'i. Meunyoe geubuka man 12, teubaca mandum. Nyan duek nan malem. Meunyoe geubuka man 12, man 12 teubaca. Itanyoe man 12 tabuka, hana teubaca. Mita lawan ngon gobnyan lom. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, kitab Imam Malik, kitab Al-Muwatta, lam ulée, nyan ban malem. Maka nyang peugah baca Quran bak kubu gobnyan, geukheun nyan mustahab, dibolehkan baca Quran bak kubu. Rayeuk tanyoe tapangkah laju. Ka seunang that inoe, hana payah beudat-beudat lé, pupah-pupah beuet bak kubu. Bék meunan. Na payah seumayang lé boh-boh breueh. Gampông mi na boh-boh breueh? Hana? Na. Tapi na sie kheun keu teungku, ka meutamah proyek. Allahu Akbar. Seumbahyang geukias bak puasa. Ureuëng han ék puasa geuyue boh. Na geuyue boh breueh ureuëng hana puasa kan? Na. Ureuëng tuha lam rumoh han ék geupuasa lé. Ka tuha, ka geuduek lam keuleumbu lhée boh ulée. Ulée teuôt dua, ulée droe saboh. Ka geuduek lam keuleumbu. Pajoh-pajoh ruti lam keuleumbu. Iwoe cuco i dayah. Manék nyoe, buleuen puasa mantong pajoh makanan tatuoh, dan karab maté mantong meumpeuen. Neupuasa bék neupajoh makanan, nyang maté neunteuk nah nan puasa. Geuseuôt nék, "Hai puasa lé lôn." Nyoe meunyoe hana puasa maté neusingoh neueu teuk. Hana puasa gadôh pajoh meumpeuen lam keuleumbu. Nyoe singoh puasa. Singoh puasa ju, lheueh puasa maté ju. Hai maksud jih cit ka han ék lé. Lam agama ka geubi buka kana posisi tuha. Kan sikureueng droe wajéb, hana wajéb puasa dan sikureueng droe jeuet buka. Ka meunan geutuléh lam bab puasa. Sikureueng droe nyang hana puasa, sikureueng droe nyang jeuet buka. Makanya puasa nyoe nyang han ék geuyue boh breueh. Dum puasa geuyue boh breueh, maka ulama geukias teuk. Berarti puasa ngon seumayang soe rayeuk? Puasa geuwahyu, seumayang gacok. Na lakoe pajoh bu sawo, ipeugah lé peurumoh, keunong kuah ie. Teungoh pajoh-pajoh bu maté lampu. Maté lampu, pajoh ju lam seupôt. Jaroe ngon babah ka meuho culok kan? Pasoe ju na lam seupôt pajoh bu. Abéh pajoh bu, jieb ie lam seupôt cit. Aleuh pajoh bu tan cit hu lampu. Aleuh geurah jaroe lam seupôt, gak tamong lam kama. Nyang geusampoe babah pih ngon tutôp pintoe. Hana seureubée, tabah na deuh maté lampu. Nyang keujeuet tutôp pintoe itam siblah. Sampoe-sampoe babah lakoe sabe. Jadi beudôh lakoe gaéh. Gaéh siat gohlom suboh, baru po 5 lah. Hai suboh po 5 lewat. Jadi bak gaéh meuteungoh teuk, poh teungoh 6 beudôh, beudôh seumayang suboh. Nyang puasa tem. Beudôh lakoe gak seumayang ka. Huh, teungoh usiak nyoe. Geuh lam babah meujeulabah. Oh, nyoe lagée beuneung. Lampu ka udeb. Gak lhôh lah bak ceureumen, ban geu ka ôk. Ôk agak panyang bacut, ôk ureueng inong trok ôk punggong. Ureueng inong jameun panyang ôk ôk punggong, ureueng inong jinoe ôk gak iku piôh. No. Dia jaga aneuk miet teungoh malam hana teupiléh, toh yah toh mak ai. Ha, jadi, ka keuh geutarek, uma panyang agoe. Rupanya ôk ka itamong lam pruet. Nah, meunyoe geutarek, bateue puasa, sabab ibarat muntah. Han tarek, hanjeuet seumayang, karena ôk meusambong kotoran. Nyang kiban nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, hanjeuet seumayang. Ka keuh geuhah aju lam kama teungku sampoe seupôt. Mungken geutamong lam kama geuhah lom na. Itamong aneuk pakai ah. Oh, oh. Nyang kiban na, peue geuhah, peue bateue. Hah? Peue bateue saboh. Dah peue bateue? Puasa. Payah tarek ôk jak seumayang. Karena rayeuk puasa, rayeuk seumayang, maka peue bateue puasa. Makanya, dum ureueng hana puasa geuyue boh breueh, maka ureueng nyang na boco-boco lam seumayang geuyue boh breueh. Maka nyang peubuet breueh nyan As-Subki, ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Meunyoe Imam Hanafi laén lom bab gobnyan. Maka jih kira-kira tanyoe seunang boh, boh, hana seunang iem keudeh. Mak na Honda, mak na moto, mak na itangen. Watée boco nak tampai kan? Pan tampai? Bak tukang tempe, nyang neutampa nyan putra. Ban kan? Ban peue? Ban bocor. Nyang neutempe ban kan? Kana ban? Kana, teuma ka bocor. Berarti taboh boh breueh nyoe tatempe nyang bocor-bocor. Man, na ureuëng peugah teungku, ka keu gét that na, hana seumayang-seumayang taboh boh breueh. Berarti meunyoe hana seumayang boh breueh, berarti geuhnyan ureuëng tempe pelak. Hai muban tam udah tempe. Makanya, mak seunang boh, boh, hana seunang boh, iem keudeh. Jadi bék peugah-peugah. Lagée ureuëng azan lam kubu. Kadang gampông mak, watée maté ureuëng, na ureuëng azan bak kubu, bék peugah sapeue. Kadang gampông ureuëng laén hana azan, bék peugah sapeue. Kadang gampông droeneuh hana azan, gampông gob na azan, tiba-tiba nak kunjong keudeh. Teungoh ipeutrön manyét ka ureuëng azan, ka nak jak droeneuh. Nyoe hanjeuet lagée nyoe. Karena nyoe hana geuanjurkan, Nabi hana geupeubuet azan bak kubu. Pulan pulen, igoe teungoh tanom. Tok sidroe teuk, ka kueh saboh teuk ka culok nyang itu dah. Hana muphom urusan pian. Nyang salah kon gob, tanyoe hana muphom keunan. Pakon, barang nyang na khilaf pendapat ulama, bék diperpanjangkan masalah selama mantong na khilaf. Ya hana khilaf, riba. Masalah azan boleh, tak azan pun boleh. Nyang azan geukias bak azan lahé, nyang hana azan memang hana dasar. Selesai masalah. Nyoe tanyoe hana muphom. Ka peugah nyoe hana ini itu tidak dicontohkan Nabi karena dari phon hana nyoe pulan pulen. Lampah ureuëng binéh kubu tadi itu ka tanong nyang saboh teuk dalam. Meunyoe ka gampông nyan ka geuazan, bék jak tanyoe ngeularang. Meunyoe gampông nyan hana azan, bék jak tanyoe jak ayue. Igoe ci gampông nyan meukeuphon tan azan, tajak tanyoe. Secara pulan, secara pulen. Nyan keuh lé ureuëng soe. Ho, mampu ka geuhnyan. Hai geupeugah nyoe beuna azan pulan, pulan. Bék, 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 bék peuna-peuna masalah. Karena gampông nyan hana. Meunyoe gampông nyoe na, silahkan. Man teungku teukeudi jeuet azan pat tadong, lam kubu jeuet, i ateueh jeuet. Bak aki jeuet, bak ulée jeuet. Nyang bék neudong ateueh manyét. Barangkapat jeuet dong. Man geukias azan bak lahé, maka jih na azan bak kubu. Beuet bak kubu, beuet bak kubu memang na dasar. Geuhnyan meunyoe na beuet bak kubu, mak? Na, bék lakée-lakée ongkoh beuet. Jaga kubu lakée. Padum teungku ongkoh jaga kubu simalam, 3 juta. Meuhai that, jaga keudroe. Boh soe keuneuk beuet bak kubu ngon poh 2 malam, kan? Ulôn kubu lam glé, kan? Bèk meuteupeue-teupeue tambeh. Nyoe poh 8 poh 9 jeuet taduek. Kubu bak teungoh, Quran tasadeue blah deh ngon blah noe ngon, taduek tabeuet mangat. Irama mantong paih. Ka poh 2 watèe pane na lom. Nyan hana duek lé meukeue-keue, pok-pok rueng. Bila mungkin ikat ngon lom bèk iblueng. Nyang kheun bak ngon, thoi wai kalon bèk iblueng. Ha, nyan bah hana lé Quran model apai, nyan mata teuh bak san. In, irama pi irama piyoe ngon. Qalu. Ngon tinggai Quran. Silop-silop bulat iblueng. Irama-irama piyoe ngon nyan. Makanya ureueng beuet bak kubu bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Maka jih, man jeuet tapeupah teungku ureueng beuet bak kubu. Kiban jeuet. Nabi na aneuk nyang bernama Fatimatiz Zahra. Fatimatiz Zahra na aneuk bernama Saidina Hasan, Saidina Husein. Saidina Husein na aneuk bernama Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin na aneuk nyang bernama Al-Baqir. Teungku nyoe peue ka habéh baterai? Ha. Ali Zainal Abidin na aneuk nyang bernama Al-Baqir. Al-Baqir nyan cicit Nabi. Meunyoe cuco Nabi, Saidina Hasan, Saidina Husein. Nyoe cicit cot. Meunyoe cot peue kheun, cah, cot, cem, peue kheun nyan? Cot. Cot, cot Nabi, cicit. Jadi cicit Nabi geuhôi lé Ali Zainal Abidin, "Neuk, Al-Baqir, na lôn ayah. Sinyak jak beuet beuh?" "Gét ayah." "Khadam, khadem, na lôn cok Al-Baqir nyang tabak beuet." Nyang tabak beuet. Geucok Al-Baqir lé khadam geuintat bak gurée. Nan gurée Al-Baqir Syekh Abdurrahman As-Silmi, nyan gurée Al-Bagir, gurée cicit Nabi. Jadi neupeurunoe teuk, watée neupeurunoe geuwoe Al-Bagir, geuwoe bak beuet. Dikheun lé Ali Zainal Abidin, "Neuk, na lôn ayah, peue geupeurunoe sanyoe?" "Lôn neupeurunoe Fatihah, ayah." "Aci sinyak kheun Fatihah sigoe." Geubaca teuk Fatihah lé Al-Bagir, paih göt. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lheueh geubaca Fatihah ikeue ayah, neukheun lé Ali Zainal Abidin, "Khadam, na lôn, sikalon unta ilikot moh padum boh na?" Geujak teuk bak teumpat unta, 12.000 boh. Cok unta, cok dinar, cok dirham, jak intat keu As-Silmi, Syekh Abdurrahman As-Silmi, jak intat, jak intat. Geujak khadam Ali Zainal Abidin bak rumoh Abdurrahman As-Silmi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, ah?" "Nyoe amanah daripada Ayah Al-Bagir, geujak intat unta dan nyoe pat dinar dan dirham keu droeneuh." "Keupeue keu lôn?" "Karena ka neupeurunoe Al-Bagir." "Ai, peugah siat bak Ayah Al-Bagir, lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh beuh. Lôn seumeubeuet hana lakée upah beuh. Lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh beuh." Peugah siat. "Bék timplak-timplak lôn, bék timplak-timplak lôn. Lôn ikhlas seumeubeuet, bék peugah-peugah nyan. Lôn hana lakée ongkoh. Cok, cok puih, cok puih, cok puih." Geubeudôh khadam geuwoe ju. Trok rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lheueh geucok, han geutueng. Peue jeuet? Hom, geupeugah nyan hana lakée ongkoh, nyan hana lakée upah, nyan seumeubeuet ikhlas. Geubeudôh Ayah Al-Bagir Ali Zainal Abidin geujak droe. Geuba teuka droe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban?" "Lôn jak intat dinar, dirham dan unta." "Keupeue?" "Keu droeneuh, karena ka neupeubeuet sinyak lôn." "Peue hana neudeungoe lôn peugah? Kan ka lôn peugah lôn seumeubeuet hana lakée ongkoh, lôn seumeubeuet hana lakée upah, lôn ikhlas lôn seumeubeuet. Lôn hana lakée ongkoh, cok puih." Kheun Ali Zainal Abidin, "Wahai Syekh Abdurrahman As-Silmi, surat Al-Fatihah nyang ka neupeurunoe keupada aneuëk lôn Al-Bagir, nyang dilée surat Al-Fatihah watée Allah peutreun dari langét, neukawal 70.000 droe malaikat neukawal surat Al-Fatihah. Watée Allah peutreun surat Al-Fatihah dari langét, 70.000 droe malaikat geukawal surat Al-Fatihah. Sidumnan deurajat tingginya Al-Fatihah, tapi surat Al-Fatihah nyoe ka na dalam dada aneuëk lôn, ka na dalam jiwa aneuëk lôn, ka na dalam utak aneuëk lôn. Tak seubandeng hareuta lôn unta 12.000 boh, seandai jih na unta lôn 100.000 boh, bandum lôn seurahkan keu droeneuh, tak seubandeng keukayaan lôn deungon bandeng surat Al-Fatihah. Cok mandum." Geubeudôh geujok dinar dirham, geujok unta, geubeudôh geuwoe ju. Nyan cicit Nabi. Cuma Fatihah geupeurunoe nyan ongkoh geujok, nyan upah geujok. Geutanyoe aneuëk ka jeuet idang imum, watée keumeukoh meupadum saboh umpang han geujok-jok ureuëng ku. Soe brat? Nyoe ka keunoe jaju goe. Nyoe teuka bèk pupo-pupo nyan. Neuk, keudeh maén neuk, i luwa. Nyoe panitia syah geujak cok, sabab ureuëng meujak ikeue. Hana peue-peue. Pinah mantong, pakat laju. Na kuéh-kuéh nyang jatah lôn neujok keu awak nyoe. Jah na peue malam nyoe seunang ka meurumpok ngon. Maka jeuet kan sabe-sabe mita ngon ka hana reuh cok yah imé keunoe kan. Ngon droe mita seunang that. Nyam nyoe neucok iklik. Jak neuk, jak. Maén di luwa. Bukai lé mak. Hoka lôn peugah tanyoe. Al-Bagir. Al-Bagir geupeurunoe lé Abdurrahman As-Silmi geujok ongkoh unta, dinar, dirham. Nyang geupeurunoe peue? Fatihah. Berarti jok upah keu ureuëng peurunoe Quran boleh peue han? Boleh. Maka bèk peugah-peugah uroe nyoe ka mangat that meunan, pupah-pupah ureueng beuet bak kubu. Iji bèk meuka tadabrak-dabrak aju ilèe. Ulama hana mungken geujak lakukan meunyoe hana geuseutôt. Hai mak, ulama geucok dari Quran, dari hadis. Nyan taloe lhèe, taloe listrik nyan, peue taloe ikheun nyan, taloe teulanjang nyan. Kon teulanjang hana ilôn. Nyan taloe lhèe krek nyan. Bak listrik, bak tiang-tiang i luwa nyan. Bak tiang sigura-gura. Ha? Keu gura-gura iboh hana biet-biet. Geujak maté saat. Nyan taloe lhèe krek nyan, apui lam taloe nyan padum volt? Padum volt? 220 volt? Kon. Meureutôh volt nyan. Teugangan jih tinggi. Beudôh awak pasang-pasang lampu di gampông, cok taloe listrik, jak peukab bak taloe lhèe langsong. Nyang pasang-pasang lampu gampông. Geubeudôh gobnyan, geucok obeng, geucok kèh, geutot, geukuwin-kuwin, geuék di tiang, idéh geupasang langsong. Bak taloe langsong geupasang. Nyan dua kemungkinan. Nyang peutama maté lampu, keudua maté ureueng pasang. Pakon teugangan tinggi. Maka ibeudôh PLN ipeugöt trafo. Trafo kan? Trafo nyan keupeue? Pembagian arus. Dari trafo rayeuk ipeutreun trafo ubit. Meususon, meususon bak tiang keu tiang, maken ubit, ubit, ubit laju. Jadi apui dari langsong ipeutreun keu trafo, dari trafo keu trafo, dari trafo keu trafo, itamong lah keunoe bak trafo ubit, beudôh awak gampông PLN, cok teuk lampu dari inan baru pasang keunoe. Pajeuk ka itheun, karena ka langsong. Jadi, taloe lhèe nyan tamsilan jih Quran, taloe lhèe nyan tamsilan jih hadis. Meunyoe tacok langsong tanyoe bak Quran ngon hadis, ka reutak tanyoe. Ka reutak tanyoe cok langsong teugangan tinggi nyan, keumah teuntu. Payah pakèk trafo, trafo nyan ulama. Berarti tacok Quran, tacok hadis melalui ulama, cok arus melalui trafo. Maka trafo nyan penting, dayah-dayah nyan keu nyan trafo. Na trafo rayeuk, na trafo ubit. Nyang meunyoe cok langsong, bisa saja dhillun mudhillun, sesat menyesatkan, karena tanyoe tak paham benar. Quran tak paham, hadis pun tak paham. Maka payah butuh ulama. Beudôh ulama geupeugah lah, boh kafarah bak hana seumayang, boh fidyah, alheuh nyan ulom talkin manyét, baca Quran bak kubu, banyak geukiaskan lé para ulama. Itulah pentingnya ulama. Boh ka mak Nabi hantom neumeulumpoe. Alheuh nyan peulom, watèe lahé Nabi Ka'bah dimusu. "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Maka tanyoe nyoe bèk duek meuseulaweuet keu Nabi. Cuma cara seulaweuet, goyangkan badan seperti pohon kayu dihembus angin. Manoe? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Goyang badan seperti pohon kayu dihembus angin. Kiban pakai pul angin? Ya Nabi, salam alaika. Man teungku ka meujungkat-jungkat nyan, nyang keu lé angén badée. Beutaturi teuh angén teuh badée. Man na salah teungku. Nyang keu nyan. Kon salah. Cuma bék roh meupiléh teumpat. Bak teumpat nyang keu nyan geukheun wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Dah pada tempatnya. Nyoe malam nyoe teumpat peue? Teumpat merayakan maulud. Karena malaikat geutreun dari langét. Dan geutreun malaikat dari langét, geunaungan tanyoe geukalon mandum lé malaikat. Geusaksikan. Maka jih peugét maulid, nyang galak Nabi, bék nyang galak tanyoe. Nyang seunang Nabi. Karena tanyoe pingin bertemu dengan Nabi. Alheuh nyan watée lahé Nabi, Hal kataan seusungkur sujud, meusujud lahé Nabi. Pakon meusujud? Supaya umat nyoe bék tinggai seumbahyang. Nan seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun seumayang padum boh? Lhée blaih. Pertama wujud. Hah? Oh, pertama niet. Na toe na paham? Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi, duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon lhée blaih lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul balapih jiôh beureukat seumbahyang. Nah, nyang mak baca. Cahya sinyak. Nah, sinyak teungeut rukon seumbahyang ka jeuet. Nah, teungeut sinyak saboh, ka iwoe sinyak meunyanggok saboh teuk. Baca laén lom berarti. Nah, rukon seumbahyang lhée blaih. Lôn neutanyong, soal jika kita ditanyai orang kita, kenapa rukun sembahyang dibagi tiga, jawab bahwa tidak tahu saya. Peujeuet rukon seumbahyang bagi lhée. Peujeuet na fi'li, peujeuet na qauli, peujeuet na qalbi. Pakon? Hom pokoknya ka geubagi, Teungku. Rukon seumbahyang geubagi lhée, na fi'li, na qauli, na qalbi, kareuna geutanyoe nyoe punya tiga kesalahan. Punya kesalahan fi'li, punya kesalahan qauli, punya kesalahan qalbi. Berarti tanyoe punya tiga dosa. Na dosa jaroe gaki, na dosa até, na dosa bibi. Maka jih geubagi rukon seumbahyang lhée. Na fi'li, na qauli, na qalbi. Maka jih geubagi lhée pakon? Karena tanyoe punya tiga salah. Ha, maka jih mak seumayang. Na seumayang kan? Nah, pertama, sigohlom seumayang na udhu. Rukon udhu padum? Nam, dua tho, peuet basah, nyang nam phom, jak meulasah. Nyoe, dua tho, peuet basah. Nyang basah teuh, rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gi. Nyang tho, niet teurtib. Jak bak kulah sah jalom udhu. Nyang le iteumé lé lakés ngon walhan, nangko ureueng inong bak tueng seumayang. Karena ureueng inong ka lheueh beudak. Ha, bibi geugampét. Nyoe hana trok udhu bibi, karena bibi saboh juzuk daripada wajah. Bék neugampét. Sah jalom udhu. Sabab jih ureueng inong nyang kuat-kuat boh beudak, nyan payah neumé nyaring rhah pingan bék. Karena kan watée nak tueng seumayang neucok nyaring neuuet muka ilée. Ha. Sabab jih ureueng inong cit geuyue beutari-tari silahkan, hana peue-peue, cit geuyue, cit geuyue, silahkan tari, tapi keu suami. Lôn yakin mak mandum tari keu gob. Bak khauri beureutéh tari, di rumoh beureutoh hi. Ka keuhom ureueng agam neumeujeuet-jeuet juga di trép-trép maté keudroe teumandum. Eh? Watèe jak bak khauri, bèe minyeuk wangi, malaikat suboh. Watèe éh rumoh, bèe geuleuga. Sigoe-goe bèe lé minyeuk simplah lam kama. Mata eu-ôk tacôm bèe minyeuk brôk. Aku meunan cukup deh. Ureueng inong mak, cit geuyue tari, geuyue tari. Hana peue-peue, boleh pakai, segalakan pakai, tapi mandum keu suami. Peue lom kadang talakèe bèk, teukeudi, teukeudi tapi bèk tameulakèe bèk. Teukeudi kadang lakoe lé kiban bak karu-karu ngon peurumoh rhoi kheun, "Kutaleuek sa kah." Ka nampu taleuek sa. Nyan meunyoe ka taleuek sa padum rot? Sa. Meunyoe teukeudi geurunyuek padum tinggai? Mantong dua. Hai woe lhèe. Teutap du. Nyan meunyoe ka lheueh taleuek sa lé lakoe, nyan mak meungue ju beulagak manoe-manoe, broe lulur-lulur, uet beuabéh gleh, ukèe-ukèe koh, ôk-ôk jih jak smoting. Meunyoe hana ngon bonding gusok. Kadang hana péng, gusok ôk nyang teupat. Alèh nyan boh beudak, boh lipstik, boh kép warna pink, tiôk sampéng sineuk, bajèe daster nyang meucuet sampéng, duek bak ruang tamu. Iwoe lakoe, "Uma, dari keuh meudoe?" Langsong ikheun lakoe, "Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom. Gata ka lôn puwoe lam nikah lôn lom." Nyan kata-kata rujuk. Pakon lakoe imuwoe, kana ieu tari that. Nyoe lheueh taleuek sa, ya Allah hi. Teuduek lam rumoh, ija kuto meubungkoh, iduek hana taturi teuh ija teuh ureueng. Watèe ibeudôh, ureueng gompak, ya Allah. Watèe ieu muka meunan jadi goh na tikat lé. Ikheun lakoe, ka lheueh kutaleuek sa, ka kutamah dua teuk ju keudeh lé. Makanya peulom nyang taleuek-taleuek sa, neumanoe beubiet-biet gleh. Maka jih ureueng inong peureulèe keu tari. Tapi lam posisi tari, watèe uduk neurah beutôi. Sabab ureueng inong cit galak mungui-mungui, peulom inoe kana HP. Peue-peue nyang mungui bak HP, mandum mungui droen. Peue-peue nyang iboh bak HP. Jameun watèe uroe pesta, kaca bak jaroe inoe lam geutiek kaca. Aléh pané dum nyan. Tapi hana peue-peue boh ju. Nyang peureulèe peugah, watèe neuuduk peugleh, saja lôn uduk. Batasan muka uduk pat, dari tumbuh rambut. Tumbuh rambut ureueng biasa, pat. Bèk teuk kadang ureueng botak, oh, inoe-inoe tu. Geurah tu nyoe-nyoe geupike ulèe. Oke, muka kan ina, muka batasan tumbuh rambut orang biasa pat, inoe. Inoe keunoe. Inoe keunoe. Nyoe kan? Inoe keunoe, inoe keunoe. Soe lebar panjang ngon panjang lebar? Kiban takheun? Nyoe meunoe pih kheun? Panjang. Nyoe meunoe? Lebar. Soe panjang-panjang deungon panjang lebar? Hana jak gula? Hah? Soe panjang-panjang ngon panjang lebar? Panjang-panjang. Nyoe meunoe. Ha. Nyoe meunoe. Ha. Berarti nyoe keunoe, nyoe keunoe. Babeh saja lôn uduk. Ha. Nyang rhah leubeh-leubeh di padang mahsyar singoh, meublét-blét muka di padang mahsyar. Nyang rhah leubeh, nyang rhah leubeh. Ha. Ha. Teuma meunyoe neurhah leubeh, ikeue ureueng beuet hana sapeue. Saja lôn uduk. Nyoe ikeue ureueng beuet neurhah hana kheun sapeue, geuteupeue nyan nyak meublét-blét muka. Nyoe ikeue ureueng hana beuet, teungoh tarhah-rhah ikeue jum, nyoe manoe bèk bak kula. Manoe rumoh, manoe bak kula, manoe. Hék that ikeue ureueng hana beuet. Lagèe pajoh bu moh gob, jeuet tamah nyak seunang até po rumoh. Nyoe meunyoe tatamah bu ikeue ureueng beuet, hana sapeue geuteupeue. Ikeue ureueng hana beuet ikeue ju, sang hana lé bu beungoh sang. Model tamah-tamah. Lagèe linto tamong lam rumoh, lam kama barô, kan geubaca doa nyang geupeurunoe Teungku Imum, "Allahumma jannibni," supaya syaitan bèk iduek bak teumpat mencari keturunan. Maka jih linto peureulèe doa nyan, dara barô pih baca, salah sidroe baca boleh. Nyoe hana baca-baca. Keunan laju, keujeuet na roh saham iblih u dalam, keujeuet teulahé sinyak hi jih bèk ôk. Hai Teungku, nyoe masalah jih doa ka tuwoe koh na teungak kulé. Barokon that jeuet kuapai, teuh dara barô tuwoe doa Teungku. Meunyoe ka biet-biet han jeuet lé, kheun surah Ikhlas. Tamong lam kama, tôp pintoe, dong bak pintoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyoe dara barô ureueng beuet iteupeue lakoe lôn teungoh baca doa. Nyoe dara barô hana beuet ikheun ju boh keunoe ju boh tasamadiah nyan. Jipike tasamadiah. Baca surah Ikhlas. Nyan bèk tamong iblih. Makanya teuwuduk beuleubeh, Leubeh. Ha, dah, habéh. Ha, ka jeuet ié bungphom, ié bagi padum, ha? Bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié tubèe, ié u. Mubuk ju. Ié bagi peuet, ié suci menyucikan, ié suci menyucikan lagi meukruh, ié mustakmal, ié mutanajis, nyan peuet ié. Uduk, sah jalom uduk. Ié mustakmal model tueng seumayang lam plôk. Turi plôk? Peluk. Peue peluk? Peluk, peluk. Cok ié lam kulah, ya, tunggeng. Hayang uduk. Nyoe ié lam muka ho ro? Lam plôk. Nyoe ié lam plôk apa kabar? Apa kabar baik? Kecuali geupindah. Geujok plôk sampéng, geucok ju keulakoe. Tunggeng. Ha. Tunggeng lom. Ha. Nyang beutôi nyoe kon. Ha. Kon peubuet sot, ha. Makanya ié mustakmal karena tijah bak anggota wajib, nyan pun diperkirakan, diperkirakan. Nyan teuk tanyong bak abati teuh sumber teuh lebar panjang. Ka lheueh uduk, uduk rhah muka, rhah jaroe hingga seungkée, rhah ulée, rhah gaki. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Kiban aneuk mak? Kiban ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa? Ureuëng duek binéh krueng watée geutreun seumayang geutreun lam krueng. Geutreun ju lam krueng, geudong ju taneuk batée. Geuuduk ju. Aleuh geurhah muka, geurhah jaroe, geurhah ulée. Geuteungoh geusok silap woe ju. Ikheun lé ureuëng, "Heuek, hana rhah gaki." Peue buta hana ka eu pat kuteungoh. Sabab geuteungoh pat. Hai lam krueng hai ka, ot-ot ka ié geudong. Geukheun lam peue hana ka eu pat kudong nyoe. Mata keulagak ulée mantong. Dan saboh. Padahai, walaupun tadong lam ié, meunyoe hana takasat rhah, hana geukira, hana kira beutakasat. Nyoe ka lôn rhah gaki, hana payah kheun. Hana payah kheun, lam até mantong, nyoe ka lôn rhah gaki. Ka jeuet, ék meugrak mantong ka jeuet. Nyoe hana kasat-kasat, sôk silop woe ju. Nyang keu nyan geukheun ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keuwab nyan. Watée geurhah gaki hana geurhah lé, pakon geupike ka geudong lam ié. Padahai walaupun tadong lam ié teutap payah kasat rhah. Neueun teuk kadang abu teugeutui seumayang geucaluek. Geucok tima geucaluek aju. Neubeudôh, "Caluek." Padahai nyang caluek nyan abu. Beudôh droe nyan, caluek. Di abu geucaluek na geuniek nyoe geuceunue. Inyoe tan taniek-niek caluek-caluek tok. Jih abu, inyoe abu-abu. Makanya bandum butuh ilmé. Makanya ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa pakon? Geubuka puasa ilok mata uroe. Asai ka ilok mata uroe, geujép ju ié. Jadi lé geujép ié gak lé iték ka teubiet lom mata uroe. Padahai kon teubiet watée gobnyan jieb ié bunoe mata uroe padong bak u. Makanya penting meujinoe ka aman buka puasa karena pengumuman. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe ka nyang imum. Seupôt singoh sama lom. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok, pluk lé jép ié. Ka aman inoe, hana mangat, hana payah eu jeuem lé. Uroe keu lhée sama lom. Pengumuman. Tinggai jép ié ju. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng maté. Keu lakoe angka eu nungku imum. Peue jép ramai-ramai sok geubai. Keu lakoe jép ié lom. Kong peurumoh jép lom, padahai ka tasimak-simak ilée. Keu lakoe nyan tanggong keu imum nyan. Peue tanggong keu imum, droe teuh cit bukan simak-simak ilée. Maka jih payah bithée keu teungku imum, tapeugah pengumuman bék ramai-ramai sama that. Pengumuman ureuëng meuninggai bék lagée pengumuman ureuëng cok breueh. Pengumuman, jak aju keunoe, gampông nyoe na ureuëng meuninggai, tateumanoe, tapeukapan, sampai tatanom ngon lheueh-lheueh tajak u blang lom. Memang nyan. Beumengerikan bacut. Pengumuman. Sampai meulasah na ureuëng sakét jantong. Abéh nyan ka geujak sidroe teuk. Kiban? Neupeugah lom. Ka meuninggai saboh teuk, tapi. Peue jeuet, teukeujot droe neupeugah pengumuman, ya gob-gob nyoe. Makanya inoe ka mangat. Berarti buka puasa karena pengumuman. Buka, woe bak uduk lom. Rukun uduk nam, dua thôk, peuet basah. Nyang nam phom jak meulasah. Na nak beuet kan? Na mak? Nah, nyoe meulasah han lôt, ureueng peunoh di rumoh mandum ah. Nak beuet, nak beuet, nak beuet. Ureueng inong beuet sabe-sabe inong mangat. Dan teumanyong mangat, "Teungku, peue?" Meunyoe tapakai lipstik han teuh air na trok uduk. Ha, pane trok nyan ka keunong lipstik ka lagèe bak pineung keunong keumok ah. Teungku na saboh teuk, peue lom? Meuseu ureueng inong halangan jeuet tatamong lam meuseujid? Hanjeuet, desya hareuem. Hai Teungku hana kuto hai meuseujid sabab na kuboh nyan. Kon adak neuboh nyan, nyan pih hanjeuet cit hareuem, kon peugah kuto bah hormat. Oh meunan. Angka eu? Ikeu lé ngon. Angka eu na katanya kah? Sidroe ka baroesa watèe ka intat jih intat barô cikuek-wek lam meuseujid. Nyang mè-mè bajèe jih keu lôn mè nyan sampai ku selfie-selfie minèh mimbar sidroe ku halangan ku nyan. Hang ka eu tak beuet engkau phom, ulôn taduek binéh kah, kok kuat ka teumanyong, lôn-lôn tamong phom. Ya, bak beuet kuat ka teumanyong, kawa beuet kok kuat bah gob. Jadi malaikat tuhan tuléh pih. Bak taat na, bak maksiat pih na jih. Ha, makanya ureueng inong jak beuet. Abang-abang jak beuet. Meunyoe aneuk muda, tapi muda, adek teumanyong, tapi muda. Nggu. Nggu. Tapi ke pungkui ke ni tu agak. Nggu, nggu. Peue? Péng sabu seudeukah nggu. Péng sabu lagi seudeukah. Anjir, beuna seudeukah péng sabu. Kon nggu. Ni kira ayun nggu, kai kira apa nyoe? Ni kira ayun nggu kan? Nyoe kayée Teungku keuneuk kiamat Teungku kan, kira aju Teungku. Na péng sabu bak Teungku lé kupubloe, na 4 M ni kira aju Teungku. Keu Teungku ka peugah lé ndeuek kira ndeuek. Jadi dak péng Teungku ni kira aju Teungku. Nyoe kiban cara Teungku, kayo ku Teungku péng nyan ho bak Teungku. Nyoe kudeureukah Nabi Teungku. Kuteuk jeuet, bèk kira teuk péng. Mau jidebat kuhurok danong dia. Bèk. Mana kucok kutie lauk dia. Enti baju lingkot 19 suré dia krek-krek je. Bèk ulok-ulok kah. Mau aja kumen ku sedekah Nabi. Nempu Nabi. Aku main peng kuteuk Nabi. Aku main mat. Kuyoe keudroe jeuet. Seungab nangko. Hai seungab lé teumike huköm. Keu meunyoe ka jok bak lôn nyan teuk kutu'oh lôn. Ya, bèk ilèe, iron mak watèe manoe-manoe na itamong ié lam punyueng. Na kan? Ha, ngon phon raseuet. Nyoe ngobeng lam punyueng. Ngon phon raseuet. Ngon, iya. Iji buet nyang salah teutap na cara tatobat. Maka tatanyong bak gurèe, kiban cara tobat. Jok keunan jok bak teungku nyang geuarahkan teuk. Nah, mantong banyak jalan menuju Roma. Geuh nyan pih hanjeuet pajoh lé teungku nyan. Sabab barang ka geuteupeue nyan hanjeuet pajoh lé. Bèk teuk cok siôn jak bloe es krim. Oh, jeuet. Jeuet. Nah, kiban cit, teungku geuarahkan ho laén teuk. Nyang péng nyan bèk na lé teuk. Cara tamita. Makanya aneuk muda beuet sabe-sabe muda. Nggu. Ulôn. Meuseue deungoe kan? Dikeue bèk meuseue-meuseue nyoe yu. Kan deungon cit meuseue laén deungoe dah. Tunggu kan? Na ngon lôn nunggu, nyang bak lôn nunggu. Hai, dah keji, ngon ibah lôn. Meuseue deungoe kan ngon ya peugah bak gob, ipeugah peurumoh jih kai taleuek lé, nyang kiban nyan. Oh, hanjeuet, ya peugah pengakuan taleuek bak gob, rhot taleuek. Berarti teungku hanjeuet peugah bak gob taleuek, hanjeuet, pane jeuet. Saat leuek, saat leuek, meurapati tam tiga pih. Hanjeuet. Tunggu, cit neupeugah, taleuek lhèe padum boh. Taleuek lhèe boh. Nyang peurtama, ikeue lé linto kah ka kucri, kah ka kucri, kah ka kucri. Nyan jaweueb lé. Oh, meunan ku. Nyang keudua, kah ka kutaleuek lhèe. Nyan jaweueb lé. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Ujai that ku. Aleuh rhot ulok-ulok lom. Man teungku nyoe ka leupah taleuek nyoe, ban jalan teungku han jaweueb lé han. Man na jeuet woe lom teungku, jeuet woe lom. Dara barô payah peuhalel lé. Kiban peuhalel teungku? Mita uang péng hu. Ha. Peue kheun lam kitab Jawa. Ah, tanya. Man meunyoe sabe-sabe aneuk muda, ka jeuet beuet aneuk muda piléh teungku nyang cocok ngon aneuk muda. Bèk cocok ngon Teungku Imum, nyang cocok Teungku Imum lagèe retak droe mita teuk. Geuduek nyan. Malam nyoe masalah takot. Ah, leumboi nak meulah. Peunjahat takot na lhèe droe. Mandum beutôi, hai ulama, gurèe, syekh, seumeubeuet cit beutôi mandum. Cuma irama ngon aneuk muda. Aneuk muda kai bak-bak. Iko, upoh tu, pai kureueng. Maka jih kan, kon beuet nyang salah, tapi payah takalon nyang wadan droe nyan. Wadan droe nyan. Ya, jimita ju gurèe-gurèe nyang gagah. Malam nyoe teuntang masalah uduk. Cit-cit tron-tron sigoe bak kulah cit neupeuék ié saboh drom keunoe, cok plôk-plôk saboh. Tapeurunoe masalah uduk meunan nyoe. Bèrèh, sidroe meutu'oh tauduk, baroesa jipeunyueng ilèe kurah. Geucocok. Aneuk ureueng tuha sabe-sabe tuha. Nyoe sabe-sabe tuha hana teumanyong lé. Duek keudroe bak sagoe geurukok lé biôh. Ha, keunan keudroe. Abéh beuet peunoh puténg rukok lam asah. Kuh lé batuk sidroe keunan. Nyan hana teumanyong lé nyan. Ha, maka jih nyoe ka jijak beuet, hana trép lé ka meuninggai. Ha, dak lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan mandum. Neu mak trép meuninggai bah na, nyoe meunyoe ka model duek-duek, até duek-duek ngon-ngon cerita nyan hana trép lé. Kana duek-duek ngon-ngon asa ka duek, lôn kon asa ka keunong boh puyôh, hanjeuet kubeudôh lé padé keuh. Seuôt lé ngon ni, lôn lagèe droe keuh, sép baroesa kupajoh boh panah, icok keunoe-keunoe teumbôh. Nyan meunyoe ka duek ngon-ngon nyan teubiet cerita, nyan hana trép lé. Aci neueu aneuk miet watèe iduek ngon-ngon peue itanyong, "Ikah layang kah baroesa na putôh?" Iji bah layang ijikot. "Ikah watèe kajak sikula baroesa pat kabloe plôk gensèe?" Iji nyan ijikot. Pakon? Memang iji memang hana tanyan. Itanyong asa ka taduek. Ilôn kon meuklam, tarek urat padé keuh. Nyang na keunong keurupuk mulieng baroesa lhèe krek. Iseuôt ngon, ilôn lagèe droe cit neuh. Baroesa lhèe pue kupajoh lincah, ka meucicém lam punyueng. Nyan meunyoe ka le cerita-cerita bak ngon nyan hana trép lé. Na teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe hana sôk nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe gohlom tamong lagi. Ka meutheun ngon bintéh barô sôk nyan hana trép lé. Nyang keujeuet nyoe bèk duek-duek ju hana beuet. Nyoe bèk teungoh teuka maté barô lakèe woe. Nyoe teungoh teuka tamong lam kubu barô, "Ya Allah, neupuwoe ya beuet lom, ya Allah." Ha, puwoe lé. Nyoe geupuwoe pih hana jeuet seumeubeuet. Meunyoe geupuwoe lom, lé idong gapeue. Inong mikat, pakéng mikat, baki mikat teuduek lam lasah. Nyoe lôn seumeubeuet, "Bismillah, wallahu a'lam," kawoe ju. Peue taseumeubeuet gapeue lé idong nyan. Plak maté lampu, bahu lampu ka lam leumong, peue taduek lom. Makanya sigohlom maté ya beuet na. Ha, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak. Beujeuet gah keu ureueng seumeubeuet, beujeuet gata keu ureueng jak beuet, beujeuet gata keu ureueng deungoe beuet. Bèk jeuet keu ureueng keupeuet, seumeubeuet hantem, jak beuet hantem, deungoe beuet hantem, ceulaka. Minimal mak jak duek mantong lam lasah. Hakon wajéb jeuet, wajéb jak duek mantong. Sami'na wa ata'na, deungoe. Hana jeuet hana peue duek mantong. Teuh geusurah i teungku na nyang klik. Ijoh ie mata di kitab. Tiada peurati ka keu ie mata ie babah. Rupanya teungeut. Nyang sering-sering teungeut lam beuet pakai masker, adak rhot ie babah lam masker. Bèk teuk pet na ngon teungeut. Pulang beuet-beuet poh 2 watèe nyang cit le teungeut. Ha, makanya mak jak beuet, ayah jak beuet, abang jak beuet. Meunyoe hana beuet singoh hana terhubung ngon Nabi. Nauzubillah. Boh ka mak, woe bak uduk lom lé. Rhah muka, rhah jaroe, rhah jaroe hingga seungkée, rhah ulèe. Niet tertib, selesai. Lheueh tui seumayang baca doa uduk. Toh doa uduk? Allahumma laka sum. Keupeue doa buka puasa nyan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas. Tapi bèk lé rahop. Baca inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Soe nyang tem baca inna anzalna alu udhu, ubena tetesan ie udhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng udhu. Nyan keuleubihan inna anzalna le pat pakai. Peurtama bak udhu. Keudua watée lahé bayi. Kadang mak lahé cuco kan, lahé aneuëk, ban lahé neumat bak ulée. Mat bak ulée. Bak ulée mat. Baca inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca. Soe nyang baca inna anzalna bak ulée bayi, Allah peuliharakan bayinya daripada zina, han deuh meuzina seuumu masa. Nyang keuleubihan baca inna Ka jeuet lahé cucoe, lahé aneuk, mak jok bak linto. Bak linto jok. Bak meulintée. Siat ka lahé agam. Baca ayat-ayat pendek. Baca Inna anzalna bak ulée, nyang teupeulihara bak sinan. Ayat-ayat pendek pih jeuet. Icok lé meulintée, peuduek lam leumô. Ayat pendek, ayat pendek. Nyan neucok linto, neubalek-balek, neupeuéh binéh mak saboh teuk. Neukheun bak peurumoh, bak peurumoh saboh teuk bidai jok. Hana meututoe pih. Meulintée ayat pendek hana turi. Makanya baca inna an, padum pat kana inna anzalna? Dua, tiga. Baca inna anzalna watée intat manyét u kubu. Intat, man kamoe ureueng inong jeuet jak bak kubu nunggu. Ureueng inong meunyoe hana teujaga bék jak. Ladôm nyang intat lakoe, watée peutreun lakoe lam liang lahat han jeuet geu-eu reubah. Karena ureueng hai theun, hai theun, tageu lakoe peutreun lam liang lahat hai theun, nyan bék jak. Ata ipeutreun lakoe lé miet aju geurubah lam leumô sèk deh. Takon sèk deh nyoe sèk deh gob. Dipat sèk deh han geutampung teuka keunong batée jrat. Ah geutampung. Aku meunan. Makanya bék jak, bék jak. Nyang keudua, ureueng inong watée jak bak kubu, watée ureueng agam peutreun manyét lam kubu, teungoh peupah-peupah manyét, na ureueng inong nyang likot, jak jingeuk manyét. Jaroe bak bahô Teungku Imum. Teungku Imum teungoh peupah-peupah manyét geujingeuk. Oh, kah goh mak ju. Hayak nyang mak agak jih bacut. Aci meunyoe nyang mat nèk, ha, moho keuneuk awak lé. Culok lorong lam kubu seperti. Nyang salah kon jak bak kubu, tapi teupèh-teupèh ngon ureueng a. Nyang keudua, hai theun. Nyang keulhèe, meubloh kubu. Nyoe murông bloh-bloh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Nyang kheun kubu nyang mantong kupilah, meu'ah perangkat desa. Kadang watèe neumé manyét bak kubu, watèe neupasoe manyét lam liang lahat, ladôm liang kon sampai ngiduek sabab tanoh, tanoh kliet, ikheun, peue ikheun? Tanoh kliet, jih meunyoe tanoh kliet, layak liang jih keudéh sampéng. Ya ladôm liang bak teungoh, ya ladôm pasoe lam papeuen. Teuseurah kiban nyang mudah. Teutapi nyang peureulèe tagaris bawahi, teungoh mantong deuh putéh. Teungoh mantong deuh putéh manyét, cok ju kayèe sikrèk, glöng bak ulèe sikrèk, bak gaki sikrèk. Teungoh mantong deuh. Eunteuk watèe geurôn tanoh, han deuh lé tang toh ulèe. Ka abéh geurôn tanoh, meutumpôk di tanoh, eunteuk nyang kayèe nyan tatarek tatuka ngon bak lawah. Nyo kan? Tatarek trieng bunoe tatuka ngon bak lawah. Nyang peureulèe peugah, berarti teuntang kayèe nyan ulèe, teuntang kayèe nyoe ga. Jadi, 'oh ureueng watèe jak keumunyueng geuturi kubu tang toh. Nyoe hana boh-boh kayèe rhôn laju, padahai manyét ka keunoe ilôn. Tanoh inoe. Geusangka lé ureueng inoe manyét, geuduek di inoe. Nyang keunoe geuduek geubaca Yasin. Pai mak yue punggong. Makanya nyoe penting ureueng nyang tanom-tanom. Tapi insya Allah ureueng tanom muphom mandum. Man peugah mantong keu aneuk-aneuk cucoe ku keue, sabab tanyoe hana trép lé. Pakai lé mak. Watèe peutreun manyét lam kubu, dong binéh kubu, cok tanoh lhèe neuk. Genggam-genggam bibé borom-rom, baca inna anzalna. Padum goe? Tujoh goe. Meunyoe bunoe bak ulèe bayi, adak sigoe hana peue. Tapi meunyoe bak manyét, tujoh goe. Abang jeuet baca, ayah jeuet baca, ureueng gampông jeuet baca, teuseurah, barangkasoe jeuet baca. Lheueh baca tujoh goe, jok bak ureueng lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak aki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Nyan inna anzalna. Maka bunoe lheueh uduk baca inna anzalna. Iji meunurot ayat, meunurot nyan teumpat taboh. Nyan inna anzalna, inan iduek. Tabbat yada bak angén. Jok angén sabab subuk kan, kayèe-kayèe ka patah, seng-seng ka ipeupo. U maun kayèe ka biluruh, tiga that angén. Nyan mak duek di rumoh, tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ha, ayah baca, insya Allah teutap. Pokok jih teumana sabab subuk, tabbat yada. Ya, ureueng inong pengen sibuk, lé keunoe, lé keudéh. Hana seungab, mangen cit nyan. Lheueh tabloe Nmax, itu mé tho minyeuk bak gampông gob. Lé keunoe, lé hana seungab. Ha, nyan troh rumoh drop, mat bak kuduk, tabbat yada Abi Lahab. Ya Allah, neupeuteutap, jaga takuat jak, ya Allah. Pokok jih teumana mangén-mangén tabbat yada. Ya. Ayat Kursi baca watèe meurumpok Iblih. Mana meurumpok Iblih jak lam kuburan. Lewat ujong prot-prot, lewat lam kuburan, paih geupaléng timang tija putéh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biasa meunyoe kayôh harôh lé. Allah, Allah. Oh, tak kudu, tak kudu. Ha, ibadah Iblih dang ju sampéng, tak kudu, tak kudu keu bunoe ka. Ayat Kursi baca lom tamong lam rumoh kosong-kosong ayat Kursi. Meunyoe woe rumoh barô baca surah Al-Baqarah. Kana mak enteuk rumoh barô, teuh woe rumoh barô, hei teungku-teungku baca surah Al-Baqarah. Dari Alif Lam Mim sampai Muflihun. Meuseni buet saboh juh jeuet cit, undang gurée-gurée baca saboh juh. Tapi leugeubeuet biang blok. Biang keuboh-keuboh babah teungku hana jeuet teupeu. Ha? Baca surah Al-Baqarah. Teungku, man jeuet tapeuduek sira lam rumoh geupeugah meunyoe tawoe rumoh phon geuboh sira jeuet. Jeuet tapi hana peue-peue, bék itikeuet kongkon boh sira mantong. Sabab sira nyan peujamin Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah geulakée sira geuneuk peujamé umat Muhammad. Geuneuk peujamé umat Muhammad, dudoe geubeudôh malaikat Jibril geucok kapur barus dalam syeuruga. Geubeudôh geuék ateueh gunong meugeusipreuk ateueh lé malaikat Jibril. Ipo lah mandum nyan ata dari syeuruga ipo. Jadi ho nyang rhot keunan masen. Nyang keu dasar sira nyoe peujamé Nabi Ibrahim keu umat Muhammad. Dasar sira. Maka jih meunyoe mak-mak na neubuet hidangan, neuboh sira lam hidangan nyan berarti mak nyan na beuet. Na beuet nyan. Kana sira aju meupeuduek lam cupé, ya. Ladôm kon sira mantong, na campli-campli mirah lhèe neuk ngon peujra teungku. Na lhèe panyang-panyang campli mirah. Ha, tapi meunyoe ureueng inong watèe boh talam, boh tabak na geuboh sira, nyan berarti peujamé Nabi Ibrahim keu umat, ha, sira. Boleh, boleh sira. Tapi meunyoe meupok miong, bèk jak boh sira. Pok miong boh sira lam ôn buku, ka jak boh sira miong, sira miong. Nyan hana nyan. Ha, seudeukah nyan na. Ha, boh ka lé mak. Jadi, nyan Al-Baqarah baca tamong rumoh barô. Bak uduk bunoe baca inna an, ka lheueh selesai baca doa, lheueh rahop muka tamong lam musala, pakèk seuleukom ureueng inong, pakèk jakrong kamoe agam. Ureueng agam nyang pakèk jakrong, nyang hana pakèk legging, watèe sujud tôp aki. Supaya bèk deuh nyoe geulancéng pha. Sabab na nyang peugah meunyoe deuh geulancéng pha, na nyang peugah hana sah, na nyang peugah sah. Teuma tanyoe cok ihtiyat tôp ju keudeh. Watèe tatôp aman, adak aneuk miet, adak wék-wék hai tuho lôb. Mam nyoe tapeuhah meunoe, pas tasujud teuhah, ibadah aneuk miet plak ilôb. Ban taduek tahiyat ka meukurong. Nyan, ha, tu'oh bayang lé, sabab nyoe ka meubeuet, pok-pok lé keu teubiet. Nyang beuet-beuet. Bèk enteuk siblah baca tahiyat, siblah mak ulèe miong bèk. Bèk nyak luek-luek dah likot bateue. Bah inai keudeh ata ka leupah itamong. Insya Allah 3 minit maté, sabab ka itamong wilayah mematikan nyan. Hah? Nyang peureulèe peugah, tasujud tôp, tôp likot. Enteuk trok bak bab sujud. Nyoe pakèk seuleukom. Ureueng inong pakèk seuleukom. Nyang seuleukom tu'et, berarti payah gampet. Nyang tu'et, ot tu'ot. Até takbi payah seupet. Ha. Allah. Nyoe hana peuleuh-peuleuh, sampai di seumayang hana peuleuh. Meunoe sabe. Sabat tu'et. Allah. Allah. Subhanallah. Nyang berarti ureueng inong na beuet. Meunyoe hana beuet, hana meunoe ju. Sami Allahu liman hamidah. Lakoe, lheueh saleuem ikheun ju lakoe, "Singlet lôn asoe." Pane singlet lôn? Tanyoe teuka kheun sami'a, dua keu nyoe, ihing meutuléh. Berarti manyang neubeuet. Na sah nyan? Ah, berarti ka carông. Makanya nyang seuleukom tu'et, seupet, seupet, seupet meunoe. Keucuali seuleukom pocong, nyan jeuet. Hana meunoe, "Sami Allahu liman hamidah." Nyang watèe sujud lôn, "Allah." Ya keu lôn, keupeue nanti seuleukom meunoe kok khèk bèk salah. Na sah nyan? Nyoe seuleukom ilèe. Kamoe ureueng agam, aurat tanyoe ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng agam pakèk bajèe oblong, aléh peue gabuek-gabuek woe imon, neuk sôk bajèe, hana bajèe seumayang, deuh bajèe ureueng inong. Hai bajèe ureueng inong, bajèe keumpanyuan. Nyang nyan sering that geusôk-sôk bajèe nyan geupeumom sinyak. Man takue peue tanyong man lom ka ubé raya takue. Geubeudôh ureueng agam, plak geusôk geuseumayang. Allah. Geuh di seumayang. Bak geurukuk. Allah. Geujeungeuk deuh pusat. Bateue seumayang. Pakon deuh pusat droe. Latée lhok keu pusat droe. Bateue man. Bateue kana aurat ureueng agam rot ateueh. Meunyoe ureueng inong kan keue, likot, uneuen, wie, yup ateueh aurat. Ka jih ureueng inong hati-hati seumayang. Bèk kok le. Ha, nyoe tôp aurat lé. Allahu Akbar. Até tatakbi, tatamong padum boh? Ureueng agam meuseu pakai ija krông seumayang sah, cuman deuh bahu, keunan ureueng agam woe mon, ladôm meupruet got idong nyoe, ija krông inoe iduek ateueh pruet. Teukeubi, "Ya Allah." Bahu teuhah, meukroh. Gaji ladôm ureueng agam na geutiek andok teuh bahu, andok geutiek. Ureueng inong jak manoe, andok hana tuho lé. Seutôt-seutôt andok, ho andok, rupanya teuh bahu lakoe. Allahu Akbar, ya ayah aneuk miet. Seutôt andok gob, rupanya teuh bahu. Geubeudôh peurumoh geutarek jok teungoh seumayang. Lakoe geumat meunan. Jadi teumé meu'en pek-pek dua geureum-geureum. Nyan peuduek andok ateueh, di andok nyan pih lam WC pih roh jih. Lam seumayang pih roh jih. Jak lét leumo pih roh jih. Neutôb nyoe ngon jari dak, ya, jari dak nyoe, ha. Bloe jari dak siôn ureueng agam. Untuk tôb-tôb bahu i rumoh seumayang. Ya, nanti phon pakai jari dak meunan seumayang, geutulak pintoe. Abu. Abu. Lakoe ureueng seuôt ka iem keudeh. Seuôt seumayang bateue. Tôb-tôb bahu. Ah, tôb. Allahu Akbar. Nyang tatakeubi beuet jaroe dua boh. Allahu Akbar. Saboh teuk. Allahu Akbar. Dua boh. Nyang hana meunoe. Allah. Nyang hana. Noe. Ha. Peuduek ateueh sapai lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak tadeungoe. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lam niet padum boh? Lhèe boh. Kasa, ta'arat, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulèe suboh. Teungku, meuseu hana takheun rakaat jeuet? Jeuet. Hana takheun mata kiblat jeuet? Jeuet. Hana takheun sapeue jeuet? Jeuet. Kheun lhèe boh. Ladôm bak peutamong niet panyang. Hui, tamong. Nyan meunyoe model nyan bèk dong imum, musibah gob nyan. Nyan meunyoe model keunong peunyakét wih-wih bèk dong imum. Nyoe takarat dong imum, peunyakét nyan na sajan, makmum dum. Sah berdepan dan merapat. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah. Nyang ka ragu. Nek tamong niet mana? Nek tamong hana mampu. Nyoe ka tatanggong seumayang gob saboh na sah, nek tamong niet droe nyoe. Nyoe droe na sah tanggong gob lom hana mampu. Makmum ka abéh iftitah nyang ka hana ka ragu. Halah daripada taulang lom keudeh. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum rukuk. Na nyang bangai likot. Oh, Teungku Imum yum noe. Oh, Teungku Imum yum noe. Soe ngon, bèk bah-bah deungon seumayang. Itu tu untung hana bah balum. Jiji lah. Engkeu jeuet meunyoe imum keunong peunyakét jadeh meuramah gob. Nyang bismillah gob treb. Bis, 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 bis. Bis, sabé-sabé nyan. Kiban bak keunong peunyakét. Nyang keunong peunyakét nyan na sabab. Peurtama, peugah haba lam WC. Keudua, meurudah lam WC. Nyang keunong. Meunyoe meurudah lam WC keunong peunyakét nyan. Nanti bisa saja brôk igoe. Engkeu jeuet igoe itam-itam sering that meurudah. Bibi, oh, puap, puap. Hanjeuet meurudah lam WC. Teukeudi le kabong-kabong uet maksud. Bukai lé. Jadi nyang paléng peugah peunyakét. Takbir. Allahu Akbar. Ah, peuduek jaroe. Meunyoe ateueh jaroe lhèe boh, ateueh badan nam boh. Allahu Akbar. Iyue pusat, Hambali. Allahu Akbar. Ateueh pusat, Maliki. Allahu Akbar. Hana peuduek sapat, Maliki. Allah. Ateueh pusat yub dada, Syafi'i. Allahu Akbar. Jantong, Syafi'i. Allahu Akbar. Dada timang lam bateue. Nam boh. Irong bèk neupeugah manam teungoh tuboh. Bèk teungoh tuboh, Allah. Keulakon peue juga meunang ka beureukoh hantom. Beuklam jeulaih keubai teungku. Lôn peugah lôn manam bèk neupeusalah gob. Terkadang teungoh mudah rezeki beurangkat umrah. Amin. Ka leupah Meukah, mak? Hana lom. Bèk that neuceurita teungku kok brat awak aku. Tapi nyang bèk ni kubloe nyang keumeuh. Kuah beuleumak u bèk beukah nyang keumeuh. Nyoe jak aju, bèk pré-pré lé, beurangkat aju keudeh. Hawa takalon Ka'bah. Bèk teuka göt tuha barô jak. Teuh ék peusawa, wai ék tungkak ngon ureueng. Nyan dong bak pidong peusawa kacok aku. Kheun pramugari mau ke mana, Bu? Ék pesawat. Ibu nomor berapa? Hana dudum. Ibu nomor 20 ya? Ya. Silakan, Bu. Kamé aku siat. Imé lé pramugari, "Ini, Bu, kursinya ya, di depan ya." Ibu sampingnya sebelah kanan ya, samping jendela ya, jangan buka-buka jendela ya. Enggak. Kok le asap? Bukan, Bu, awan, Bu. Mungkin asap jumpung. Ibu, kopernya mana? Empat. Ibu, kopernya di atas kepala ya, nanti ambil ya. Ini bagasinya ya. Enggak. Kalau ibu nggak bisa ambil, nanti panggil kami ya. Enggak. Ibu duduk sebentar ya. Enggak. Ibu pasang sabuk, seat belt. Anak-anak, oh. Icok pramugari pasang. Tali pasang. Bèk that kagok sakét pruet. Oh. Ipeukeundo baju. Ini Bu dah siap ya, tunggu sebentar ya, lagi jam-jam penerbangan ya Bu ya, kami siap-siap dulu. Enggak. Na ranub? Pane ranub bak jih? Enggak ada, Bu, enggak ada sendiri, Bu. Nyoe teuka ipo ka nyoe, karot, lôn karot. Sabab teuipo hirot. Ya. Karot, lôn ka peutreun, ka teukeudi peutreun pat tatreun. Ikeu lé pilot, "Yang mau turun, silakan turun. Buka aja pintu sendiri." Ho na jak. Makanya meunyoe ka tuha-tuha teuh han kapah lé jantong-jantong teuka meuyok-yok. Nyoe teungoh muda-muda mak beurangkat. Insya Allah nyoe leupah mandum. Amin. Ah, lé nyan trok keudéh u Mekah Madinah seumayang binéh awak India. Allah. Awak nyang meunan seumayang. Allah. Najak droeneuh hana sah. La yasih, la yasih, la yasih. Hana sah. Antum mana antum? Indonesia? Indonesia. Indonesia Syafi'i, ana India Hanafi. La afham. Pokoknya hana sah. Pokoknya hana sah. Miri-miri meram sati hantom na, kuaja na, kupepek na, hantom na i rumoh. Ah, kuaja na, kupepek na, hantom na cit rumoh. Makanya lôn peugah manam bunoe bèk neupeusalah gob. Padahai tanyoe galak that salah gob. Masalah ureueng baca tasyahud mat neujaroe, na mazhab nyan, hana peue-peue. Meunyoe Maliki meunoe, meunoe, ha, meunoe, uyueng nun. Ha, meunoe, hana peue-peue, dak meunoe-meunoe pih na. Hanya setiap kalimat Allah pih na. Ha, na nyata nyang hana peue-peue, na mazhab. Nyang bèk meuiktikeuet, pakon mat-mat jaroe, Tuhan sigoe saho. Nyan jeuet. Pakon mat-mat jaroe, ngon puka pintoe syeuruga. Hana syeuruga ngon nyoe. Bèk, masalah mat-mat na mazhab, silahkan hana peue-peue. Teuma meunyoe mazhab Syafi'i bak hail. Ha, teuk tapeugah trok bak tasyahud. Nyoe bak inoe lé. Allahu Akbar. Doa iftitah. Aliyah Fatihah 156 boh huruf. Saboh tinggai bateue seumayang. Nyang seumayang sidroe lé. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ar-Rahman baca. Ah, rakaat phôn Ar-Rahman, rakaat dua Ar-Rahman. Dan nyang baca Fatihah deungon seumeungeup. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ureueng teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot ya woe. Keupeue ka woe burông lam meunasah. Fatihah deungon seumeungeup. Na nyang baca Fatihah, igoe deungon baca Fatihah seumeungeup. La sholata liman yaqra bi Fatihil kitab. Hana seumbahyang meunyoe ureueng hana baca Fatihah. Watèe imum baca, tanyoe diam, simak atang keu imum. Nyoe teungoh imum baca Fatihah, tanyoe iem hana buet, tulak-tulak kacang lé igoe. Itu biak kacang bak ujong lidah geupruh. Ipoh kacang bak punyueng ngon. Ipike ngon peue geusong bak. Ieu kacang, ipajoh jih. Habéh bateue gob tu. Bateue seumayang padum boh? Padum boh bateue seumayang, eh? Si phôn tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Teumupruh, geumaru, bambuet. Habéh seumayang jeuet piléh keureupéng keu musala. Groh, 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 groh. Ha, limong, 10, 15, 20. Meunyoe ureueng na beuet cit taturi cara geumaru sineuk. Ha, nyoe na beuet. Ha, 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 na peue. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam seulawah preh-preh pisang na. Tabunoe ka bateue seumayang nyan. Han, abéh Fatihah baca ayat. Abéh ayat rukuk, Allah. Nyang lheueh bateue bak beudôh, "Sami'allahu liman hamidah." Limong, 10. Ladôm teumé cungke tangai likot lam meunoe. Bateue nyan. Beuseungab, "Sami'allahu liman hamidah." Hamidah tu ét. "Sami'allahu liman hamidah." Nyang peurumoh hamidah. "Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu." Sampai habéh. Allahu akbar. Takbir intiqalat beupanyang. Nyan polisi salat geukheun. Beupanyang. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Watée sujud anggota tujoh beukeunong mandum. Padum boh anggota tujoh? Halo, anggota tujoh. Hai, sikat tujoh. Dua tu, ulée tu beutôi. Allahu akbar. Mandua boh salah. Bèk saboh salah, saboh punggong. Allah, watée sujud kamoe agam, nyoe seujajar bahu. Allah. Bèk lagée asèe pajoh keureumeung. Allah. Hanjeuet meuseungke. Meunyoe ureueng inong seungke sak keunoe yub. Allah. Limong boh beda tanyoe ureueng agam ngon ureueng inong. Meunyoe na keusalahan ureueng inong salat sama-sama inong, salah. Cara tegur imum kiban? Ureueng inong tegur imum, makanya tepuk tangan meunoe boleh. Tepuk tangan meunoe tak boleh. Nyoe tepuk tangan ibadat, nyoe tepuk tangan adat. Nyang meunoe boleh. Meuseuma na, juara satu jatuh pada Ananda Fulan binti Fulan. Kebetulan aneuk mak. Langsung droeneuh miyueb. Boleh meunoe meulikot. Karena nyoe tepuk ibadat. Meunyoe nyoe tepuk adat, nyang meunoe boleh? Tak boleh. Jadi beutaturi teuh adat, teuh ibadat. Meunyoe meunoe boleh. Meunyoe meunoe tak boleh. Makanya perbedaan ureueng inong ngon ureueng agam dalam salat lima. Lima tempat. Termasuk bak peuduek jaroe seupet keunoe yub. Sujud, beudôh Rabbighfirli. Sujud, meu'ah beurayeuk meu'ah. Kadang tanyoe nyang tumbon-tumbon sehat geubri lé Allah. Watée taduek tahajud, jaroe iboh lé punggong. Allah, iho jak. Karena rayeuk tanyoe watée taduek iboh, iboh, iboh ujong jaroe lé pinggol teuh. Maka jih nyang agak-agak geubri sehat lé Po lé Allah, jaga bék sampai meutuka arah kiblat. Mé Allah, wih ho kiblat tanyoe. Ikot keudeh. Ha, nyoe meu'ah beurayeuk. Makanya cara mita. Nyan salat. Maka jih Nabi watée lahé terhadap keadaan tungkur sujud menandakan umat nyoe bék tinggai sembahyang. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah, as-salah, as-salah. Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Leubeh-leubeh jamaah. Mak, kamoe ureueng inong jeuet jak jamaah nangku? Jeuet. Man geupeugah ureueng inong gét seumayang di rumoh goe? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Lam kama lom? Beutôi. Ureueng inong nyang banyak godaan. Watée geuteubiet bak jalan yuk-yuk babah sat sit, sat sit, sat sit. Nyan seumayang rumoh. Hanjeuet jak, karena godaan rayeuk. Mam nyoe reutak mak, nyoe pat meulasah, nyoe pat rumoh. Ten teubiet. Na aneuk muda iduek bak jalan. Miyueb han. Maksud neubalek kheun, "Dek, godain nenek dong." Ikheun lé aneuk muda, "Neujak ai kuleh." Godain, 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 nuhat lom. Ha, nyan jak ai kuleh. Kelebihan jamaah. Sidroe kakek, sidroe nenek, dua kakek agam nenek inong. Jadi saboh uroe geukheun lé kakek bak nek inong, "Hai ho keuh, empat lôn, kacok ija keunoe siat keunoe jak u meuseujid wak seumayang jamaah." Kheun nek inong, "Bék neujak, keuadaan ujeuen, neuseumayang di rumoh deungon lôn, droeneuh imum lôn makmum." Kheun lé nek agam, "Hana uroe." Mang pusi bak neutuléh jameun bai WA goe aku jadi imammu. Jih jameun kutuléh mangat katem. Jok ija keunoe beda that bantah. Beudôh nek inong jok ija. Beudôh nek agam lé pinggang ija krông pakai bajée tok kupiah jak jamaah. Ujeuen. Geutreun dari rumoh hana jiôh ngon rumoh. Meusireuk. Weh, reuba meujungkat aki u langét. Bajée meulabô, ija meulabô, kupiah tinggai. Geuwoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang ka meujungok lom goe. Aduh bah, wak nyang ka lôn kupeugah, han kubijak pakon batat neutat-that ilée teukonyoe, droen ka tuha. Tapak na hana lé bungong. Na seumayang di rumoh, mantong na ujeuen-ujeuen geuluwoe lé ngon pakon, mantong na that-that. Mek tham-tham lôn, pahala jamaah 27. Cok ija lom. Suet ija nyan seulapeh, pinah ija-ija krông bajée-bajée, ka tiek lam ember, ka sôk lom. Sôk lagée sôk lom teubiet jak-jak, hana jiôh rumoh meuteureupai reubah lom. Meujungkat lagi. Geuwoe lom rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ma, lakoe nyoe saboh. Pakon nibak that-that kupeugah neuseumayang di rumoh nyoe mantong, bék neujak lé, ujeuen-ujeuen na ék kuseumeurah ilong lagée nyoe, eh, ma, lakoe. Bah, hana kabeuet. Neupeugah ureuëng, rhah bajée lakoe dum pahala. Sigoe tulak sikat sigoe pahala, sigoe tulak sigoe pahala. Nyang bajée lôn duek na ka meulabu dum pahala. Hai kumubuet lé nyoe, nyang neuwoe sigoe teuk inoe droen kurah. Sôk bajée lom beudôh beurangkat lom. Jak ya jamaah. Barô geuteubiet di rumoh meuteureupai reubah lom jungkat lagi lom. Woe rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyang paih lakoe nyoe taikat nyang paih. Ka tapeugah bék neujak lé keudeh bulut, neueu lé meulaboh hai kuseumeurah ilong neupeukon lé batan that-that lé. Neueu bajée ka lhée boh pat. Nyoe reubah sigoe teuk daster lom neusôk nyoe. Ka bunoe tapeugah hana bijak jamaah lé, tapeugah seumayang di rumoh mantong. Ka lheueh seumayang lé Teungku Imum ngon geuchik ka glah fardu kifayah. Mek ka dam-dam lôn pahala 27. Alam nyoe pahala 27 kuakui, tapi droen ka tuha. Mé ija keunoe lom. Sôk lom. Sôk ija, sôk ija krông beurangkat. Barô geuneuk teubiet dari rumoh ka teudong ureuëng sidroe. Cukup raya, gagah lom. Ho neujak? Jak seumayang. Nton jak. Sidroe ku. Ék kok. Soe kah? Ék kok ju. Kuat that mayang. Icok lé aneuk muda nyan, ipeuék kok imé ju. Lalu ié bah plap plup, plap plup, plap plup, lalu ié troh meuseujid. Troh meuseujid peuduek. Treun. Mayang. Mangka ho kajak geutha kuat teumayong. Tamong ju. Engko, geutamong ka seumayang. Lheueh seumayang, zikir-zikir, meuratib, lom-lom doa, meuseuleuweuk, udah kawoe. Bang geuteubiet ka teudong jih lom. Na goh kah mantong. Preh droeneuh. Oh, PP, ya. Hai pulang pergi. Geutha ulok-ulok tuha nyoe saboh. Ék kok. Ék lom. Ikok lé aneuk muda ipuwoe plap plup, plap plup, plap plup, trok rumoh. Trok rumoh ipidong. Tamong. Mangka soe lé. Hana peureulée lôn neutamong aju. Keupeue neulôn? Kan ka peugah lé soe nyan, kah göt that-that akai, ka kajak kok lôn, ka miyueb meuseujid meuaneuk, mantong hana ikok meunoe. Göt that-that ka peugah nan ilée, teungoh teukeudi khauri kutuho undang. Hana payah khauri uek uroe keudeh. Ngon ka peugah nan ilée soe nyan, kah ka göt that-that akai keuh. Bék keupeue nan lôn. Kan ka peugah lé bak lôn bék keupeue até ureuëng tuha hai nyak hai. Buka jeuet cit, nyoe kupeugah bék yon jeuet. Hai beupeue yo keudeh meunan pih. Lôn Iblih. Teuduek geuh. Iblih kah? Kalau peugah meunoe aku pitanyong, beudôh. Kalau peugah meunoe aku pitanyong kan, beudôh. Mana aku peugah meunoe mantong tanyong kah soe, kah soe, lôn Iblih. Nyan mubah ju muka ai. Mirah muka ai. Mang kah Iblih keupai kaya aku unun mayang. Kadang kah Iblih pura-pura. Hana istilah Iblih pura-pura. Mang keupai kaya aku unun seumayang, Iblih keu beungéh keu unun seumayang. Kana beungéh keu maka kukuk. Nah, salah peugah, biasa meunyoe beungéh tulak. Ai, ci deungoe kah. Droen bunoe neutamong lam rumoh, neujak cok bajée jak jeumaáh, ha? Nyoe. Hon jak. Ayah meuseujid, ayah jeumaáh, pahala 27 le geubi peulong ka tuha, kadang meuti meutamah pahala 7. Nyan kan, ngon seubab neujak jamaah bunoe na trok meuseujid. Ana, pakon? Reubah lôn. Pat reubah? Miet nibak u. Nyan reubah droen miet nibak u na lôn na sampéng. Hana neueu lôn makhluk halôh. Nyan reubah droen bunoe meuseujid gohlom trok ngon wab reubah neuh geupeuampôn desya droen lé Allah. Uma. Meuti gohlom jak jamaah ka amphon desya. Ka amphon desya keuleubehan jamaah nyan. Uma, meudeh kubalek-balek jih bunoe. Geutha ulok-ulok tuha nyoe saboh nyoe. Ka meunyoe kubalek-balek, abéh amphon mandum. Nyan woe lom nyoe. Nyoe. Lakée lom bajée nyoe. Nyoe. Jak jamaah lom nyoe. Nyoe. Na trok. Ana. Beujeuet. Reubah lom. Pat reubah? Inan cit lom minet bak pineung. Nyan reubah kali keudua geupeuampôn desya mak neuh lé Allah. Berarti dua goe reubah, dua goe amphon. Nyoe, ma goe dah. Berarti gohlom trok reubah-reubah mantong amphon, ah. Nyan woe lom nyoe, memang tuha that droeneuh. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak beurangkat lom. Nyoe, na trok. Na, pakon? Reubah. Pat reubah? Inan cit lom. Nyan reubah kali nyang keulhée geupeuampon desya ayah nyan lé Allah. Di lhée geuh reubah, lhée droe amphon. Nyoe. Mak, geuda, cilong amphon, mak, lôn ayah lôn. Nyoe. Uma, gohlom teumé trok, nyan meunyoe trok keudeh kiban cit amphon nah. Nyang keuh, nyan woe lom ka nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, beurangkat lom. Nyoe. Na trok. Trok. Na reubah. Ha. Peue jak na reubah? Ka kakok kah. Keupeue kakok lôn? Ha, ka deuk su nyan mah. Nyang keu nyan keuh, nyang keu nyan keuh. Nyang keu nyoe Iblih. Nyan meunyoe hana kukok droe meunoe neuteubiet lom neujak reubah kali keupeuet geupeuampon desya ureuëng gampông lé Allah. Wah, biet-biet lagée Iblih kah akai kah? Hai cit Iblih lom. Tana, kan kuteupeu kah meunan Iblih hana kuék nyoe. Nyak reubah lom. Nyang keuh, bék neupiké kamoe Iblih meugoda manusia nyoe bak buet maksiet, bak buet taat kamoe goda. Kamoe teutap butuh ngon. Wah, kuteupeu kah meunan wéh, bucong wah wéh. Meucong lom, pi keuleugét. Buka. Kah bunoe teutrok meuseujid pih hana keunoe. Oh, nyan rahsia Iblih. Beujeuet. Kamoe dong di luwa, kana lam meuseujid malaikat. Kamoe dong di luwa, han leupah kamoe dalam. Nyang kamoe dong bak pintoe, kamoe tuléh soe nyang awai teubiet, nyang kamoe tuléh lam buku kamoe. Keujeuet uroe Jumat, ya awai-awai teubiet nyan keu lheueh na lam buku awaknyan na. Ikheun lé Iblih. Kheun lé Iblih, "Biet yu, biet yu." Troh luwa ikheun lé syaitan bak Iblih, "Kiban, tagoda?" "Bék." "Peue jeuet?" "Awak-awak sot nyan." Iblih meutuah na galak ilée, nyan awak-awak sot. Tapi ayah, watée neujak Jumat, teukeudi lheueh saleuem seumbahyang na ureuëng woe, bék beubeugét até droeneuh sampéng. Mungken geuteubiet kadang sakét mak geuh, mungken geuteubiet kadang sakét ayah geuh, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh geuh, mungken geuteubiet kadang hana mangat pruet geuh. Idong bék latép nyang kawét, nyang kawét. Na jeuet keunong ratép, na jeuet keunong doa meubruh teubiet. Bék-bék meunan. Jadi nyoe droe teugohlom ratép, até ka brok ugoe. Mungken yue, mungken sakét mak, mungken sakét aneuk, mungken sakét yah, mungken hana mangat pruet, mungken hanjeuet keunong doa. Mungken. Masih meunyoe lôn mungken geu akai teuh. Ya, meunan. Ya, meunan. Jadi, nyang keulebihan jamaah, jamaah. Maka mak jak jamaah. Jamaah, taseumayang 50 droe. Nyang geutueng tanggung imum. Tanggung imum geutueng. 50 tang geutueng. Gara-gara geutueng tanggung imum, ba 50 mandum geubri pahala. Nyan jamaah. Ada teungku imum dan geutueng. Lam jamaah na sidroe nyang geutueng, sidroe. Wak geutueng sidroe, 50 geubri pahala. Ada teungku imum dan geutueng, jamaah dan geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet teutap han. Nyoe keulebihan jamaah. Tapi nyang dong-dong imum jamaah kadang ka ada makmum. Bèk galak-galak tanyoe. Maka jih geuyue kalon likot. Saf beuteupat dan beurapat. Taeu likot thon tinggi mandum. Hai pane na, nyang model watèe batuk glah geurudah glok. Hana lé, geudong mantong kam khok-khok. Ha, di imum, kai eu nèk likot. Allahu Akbar. Su göt. Mit juga su. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe peue seumayang beumeusawa kah? Yasin. Kok gak su? Nèk likot. Nèk kamu. Lheueh saleuem seumayang geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meunasah nyoe. Cukôp jra deungon teungku imum nyan saboh nyan. Teungku imum bèk panyang-panyang meunyoe hana rida makmum. Nyang keudua, meunyoe seumayang bèk tajam that, bèk leupie that. Di malam tarawèh nyoe, na tateumé baca Fatihah? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Udah jam. Makmum likot lagèe ureueng pajoh barô ureueng seuuem. Ladôm habéh Fatihah, tada geurungoe, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Keulingon, "Hei, peue jeuet Fatihah teungoh rukuk?" Habéh, habéh. Bék tajam that, bék leupiek that iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Keuneuk muda, robeng cakap woe. Hai na can tawö meuseujid tangan. Bék leupiek that, bék tajam that. Boh ka lheueh mak. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum goe? 20. Peuet tuboh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Peuet suboh, peuet luho, peuet asa, peuet meugreb, peuet insya. Limong kali peuet 20 goe geuhôi. Hana meugrak langkah, hana meubot punggong. Tapi pat seudeh hôi sigoe hôi, peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté meutamong bak kantô keuchik. Peujeuet bagah trok na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Makanya pakon teuh geuhôi lé Allah hana roh meujak. Hayya 'alas shalah. Jak seumbahyang. Geuhôi. Hayya 'alal falah, jak keumeunangan. Tan soe jak. Aneuk teuh geuhôi lé Allah meusoe peureumeun tan. Teuh geuhôi lé teuh aku bagah jak. Ngaji payah pike, bah habéh pike nyan. Seumbahyang nyan nyang paling salat, salat, salat. Nah, mana? Makanya Nabi sujud karena umat Muhammad nyoe bék tinggai seumbahyang. Alian lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Hana payah khatan lé Nabi. Lé lahé ka lheueh meukhatan. Maka jih huköm khatan wajéb. Pakon meunyoe ureueng inong khatan juga supaya manyak gadoh syahwat nyang tinggi. Ha, jadi meunyoe ureueng inong ka lheueh khatan, syahwat jih hana that brat lé. Ha, jadi meunyoe mantong ék-ék likot honda gob nyan payah peutrön mé masakét khatan sigoe teuk. Makanya Nabi lahé ka lheueh meukhatan. Alheuh nyan lahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Ha, lahé Nabi. Nabi hana lé taloe pusat ka lheueh meukoh. Tanyoe payah koh lé mak, nyang keunoe jasa mak ék tabalah. Geutem koh taloe pusat. Nyang hana geukoh sampoe nyoe ka jeuet taloe keuim. Nanti tanapu dapat taduek-duek takeumbang ngon cibot punggong lé. Pakon lé taloe pusat lôn ngon iduek. Tok taloe pusat kumpôi-kumpôi pasoe keunoe lé. Nyan teutamanoe koh hék teuh. Rot tima lam mon, aku boh taloe pusat jeuet. Aneuk kiban jasa mak. Nyoe droeneuh mak-mak, peue wajéb keu mak, peue wajéb keu aneuk? Wajéb keu aneuk, na pernah neuduek lam kandongan mak? Padum buleuen? Sikureueng pun pajoh? Lam pruet mak pun pajoh? Pane mata bak? Pun pajoh? Darah kuto, darah kuto mak ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat, kon ngon babah. Hisab, hisab, hisab ngon taloe pusat seulama 9 bulan. Maka jih Aminah geukandong keu Nabi hana rasa sakét. Karena lam kandongan Aminah Rasul, lam kandongan Aminah Nabi. Man peujeuet mak tanyoe sakét? Lam kandongan mak tanyoe dua. Dua boh lam. Lam göt, lam hana. Aminah meungandong hana hawa geusapeue, meusapeue hana hawa. Mak tanyoe watée ngandong, lumpuh hawa. Ugroe. Ugroe poh 3 malam yue ék ayah cong u. Ayah poh 3 malam ék cong u. Di bak u geulue. Bulée dada ayah 16 neuk, lhée peuet neuk tinggai. Habéh meusangkot cong u tu. Ngon keunyoe mak tanyoe. Mak kiban tapeugah mak babinan dua ka yue na geumeujeuet-jeuet yue lé. Nyang namun aneuk ka lahé. Ya, Aminah meungandong hana rasa sakét. Alheuh nyan watée peulahé Nabi hana bersimbah darah. Alheuh nyan talahé Nabi teusungkur sujud. Alheuh nyan talahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Alheuh nyan talahé Nabi ka lheueh meukhatan. Makanya, nyoe taloe pusat nyang ka geukoh lé mak bak tanyoe nyoe jasa rayeuk that. Geujeuet balah jasa mak, taduek lam kandongan mak sikureueng buleuen. Bék hina mak, bék caci mak, sayang keu mak. Nyang hana-hana lé mak jak bak kubu. Nyoe uroe raya, batée diek ka trok, batée jrat mak hana trok lom. Jak bak kubu mak, trok bak kubu bi saleuem. "Assalamualaikum, Mak." Geujaweueb, api han jeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, api han jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Piyoh. Tinggai Quran, tinggai silop gadoh tu. Ah, tajak bak kubu mak. Baca Fatihah boleh, baca surah Ikhlas 11 goe. 11 goe baca bak kubu mak, leubeh-leubeh gét. Baca Yasin juga boleh, jak bak kubu mak. Jasa mak hai tabalah. Taduek 9 bu. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, Buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet lé ureuëng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Óh rayeuk gata peusakét até, poma tan yum lé seubab ka tuha. Keumang bungöng piek watèe ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna. Hana peue taklik talakèe tulông, leupah poma treun dalam kurunda. Yoh mantong udép sayang. Yoh mantong udép gaséh. Na saboh saat akan mak geutinggai donya, bèk singoh rasa peunyesalan nyang paleng meudalam. Abang-abang nyang mantong na umu mak, sayang keu mak. Mantong umu ayah, sayang keu ayah. Ka na teuk datang keurinduan keu mak, datang rindu keu ayah. Payah cok ija limbot mak, jak limbot tanyoe teuh. Pakon? Ka na teuingat keu gobnyan. Yoh mantong udép, hana teuingat teuh. Abang pih na péng, cok péng, meu'en top up. Peue kheun nyan? Meu'en slot, ya kan? Meu'en nyan abang. Cok péng nyan pasol slot, meu'en game. Bloe nyoe, bloe jih bak HP. Mak i rumoh, eungkot masen keu baju. Wang péng hu, kaya laju. Abang meutuwah, beurangkaban jeuet meu'en ata bak HP. Han meunang, han meunang. Neupasoe 10 juta, teutap ipulang dua. Pakon? Karena awaknyan bèk gadôh langganan. Ipulang awaknyan, teutap ipulang dua. Nyan watèe ipulang nyan droen ku gairah that. Ya, hai keunong Waidah. Waidah langsung Waidah. Baroesa 214 Waidah. Ya lapan ka gadôh tan teuingat na. Cina nyan Jepang, beuneuturi nyan Cina Jepang kon ureueng meu'en nyan, teknologi tinggi. Awaknyan tajok polpen meukeue hai, meulikot hai tueng, beumeukeue cok teumuléh laju. Nyoe tajok meulikot dan balek abéh watèe. Tamong lam rumoh awaknyan ipeuriksa ulèe silop, teubiet langsong sôk. Hana abéh watèe teutap silop. Itu watèe tatamong sipak ilèe tateubiet ho silop lom. Ho silop lom, ho silop lom, 15 minèt ka silop. Cina Jepang waktu itu uang, maka jih teknologi Jepang talo ngon tanyoe. Kereta apui lam tanoh per menit jiplueng. Lam tanoh kereta apui Jepang. Tanyoe na kereta apui pat keuruku, hana iplueng-plueng idang roh. Na iplueng siat, antri moto keu panyang, tapeukek kiban lewat, ban lewat ka dikhan. Teknologi tanyoe talo ngon Jepang, makanya mak ayah sayang keu mak, ubé-bé na péng abang puwoe keu mak, puwoe keu ayah. Tanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh kawen, gaséh sayang mak. Rumoh droe peugöt mewah-mewah, rumoh mak meutu'oh that. Keudroe pasang plafon PVC, rumoh mak, ya Allah, keureutah gamba kuda. Imeupaké mi ong, mi ong sigoe teuh mak. Kiban keu mak. Lam kama peurumoh AC saboh PK, dua PK, pudeb leupie peurumoh éh teubek kaper. Mak lam ngon kipah angén, na kipah angén pih teujeulok cok ka udeb su lé. Su. Tatampa peuet goe uroe udeb. Ali tayok-yok baru uroe udeb, nyan pih kipah ngon agai puta cok goe piampoh pancéng. Abéh neuk puréh meunimong neuk baru udeb. Nyan lam kama mak. Lam kama peurumoh bèe Stella. Lam kama mak sapeue tambah. Nyang nan keu bèe pliek. Sayang keu di mak. Rumoh peurumoh marmal keramik. Rumoh mak semen jameun. Teumpat manoe peurumoh shower. Pakai ie Sanyo lom. Mak ie mon. Taloe timam sambo-sambo geuh bang sabah. Geusinthok lé mak blum. Meugreb geuplè ie di muka. Ai teuh geurahok meunan abiek-abiek dum. Kok sayang lé keu mak. Budak peurumoh Wardah online. Budak mak My Baby. Teugoe-goe cit teupeue ubi geuboh. Kok weueh teuh keu mak. Bak jaroe peurumoh encien, dua manyam, lhèe manyam, peuet manyam. Bak jaroe mak encien ata roh lam keurupuk cinta cuco. Paih weueh teuh. Bak jaroe peurumoh meuh, peuet manyam, lhèe manyam, nam manyam, bak jaroe mak karek ka saka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Weueh teuh keu mak. Mangka keuhong ban tapeugah mai ka meunan. Mangka jeuet dak jeuet ayah-ayah na peuseunang mak. Cok mak peuék lam moto. Nyan peuék lam moto peurumoh, mak duek likot. Mak likot lagèe boh u, meunong gulé-gulé. Cicok mak peuduek ikeue, mak ék ikeue. Ho jak maén. Keu peurumoh, mak lông likot. Nyoe likot adék hana jak, leubeh göt tinggai adék rumoh. Abang nyang maén ngon mak. Nyoe adék jak duek likot, guna eu kiban hi tiga. Tapi meunyoe adék ureueng meutuah mulia, bang, ék mak ikeue, bah lông likot. Teuma kupeuingat bak abang, polisi tidur neurim. Biar enteuk adék likot, igoe palsu, habéh roh igoe habéh adék enteuk. Makanya meunan. Nyoe hana mak, nyang muda-muda cok mak jak mé rumoh sakét, hana irém polisi tidur. Geukheun lé mak, "Kamé rumoh sakét sakét goe ku." Bagah laju ilôn keuneuk jak, mé futsal ateueh nyoe. Ai, dia kadak-kadak, na kutuho dompet, wah na péng. Neupeuduek lom barang kapak, ka neupeuet droe tuha bagah tuwoe. Péng ka deuek-deuek ku. Eh, keunoe. Oh, tasa ka gob jak ka na ho droe sidroe. Geuék bacut-bacut geumak bak kieng aneuk geuh. Imé honda polisi tidur meusaboh hana irém. Geukheun lé mak, "Kapuwoe ju ka puléh ku." Bunoe lakèe jak, nyoe lakèe woe. Peue mak lakèe nyoe? Memang beutôi-beutôi ka mé rumoh sakét, ka rumoh puléh kaba. Ék lagèe nyan ngon mak. Nyan mé walek kok geuh ba. Tete, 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 dia mak bacut-bacut. Bang kok le ngon ureueng, ipukoh miong. Nyoe mak hana irém, nyoe jih kok le irém. Maka jih sayang keu ma, sayang keu ayah. Sikureueng buleuen taduek lam kandongan geuhnyan, mak geuéh hampah, geupajoh bu. Neueu tanyoe han ék bu, ka droe jalan geuba lé mak. Geutingkue tanyoe. Geupeuha babah droe, geuha babah pajoh angén. Cit neueu mak teuh seuleueng bu keu aneuk, geuha babah droe geuh. Droe geupajoh angén, aneuk pajoh bu. Maka jih meunyoe aneuk hana sayang keu ma nyan, aneuk teupah teupeung kureueng malo, göt teumadeueng ma hai pakon. Nah, mudah-mudahan tanyoe beujeuet keu aneuk nyang meutuah, sidroe mak, sidroe ayah. Ha, mana? Com mak, com bak dhoe mak, com. Kucup mak. Ya, com bak dhoe. Jadi na, ada ureueng inong com suami bak dhoe, com. Ha, teuwoe lakoe com sigoe. Ha, puah tajok keu lakoe peue nyoe. Nyoe geupeugah teungku nyang com dhoe lakoe lagèe tacom batèe aswad. Ha, ka teupeue uroe ku itam, ka aswad lom. Ada itam, itam boh manggih, walaupun itam tetap kugaséh. Tetap ka leupah kheun tapujoe ju. Com, nyoe pih aneh rot sidroe. Teuka meuninggai baru com. Teuh lakoe ka peugah phan baru jak. Sayang keu lôn. Lah na ibdut. Meunyoe sayang jak sayang lôn. Allah ni tu'ut lé lakoe. Nyan jak com teuk ka com na. Nyan teungoh meuninggai pun com lom. Keu imum, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Ka reuloh ka pangkapan. Neupreh, lé imum, lôn com terakhir, imum. Keu imum, mau teu udép ho ka jak lé beureukoh. Watèe udép, Teungku Imum, hana kuteumé. Ka com. Nyang pieng-prueng, pieng-prueng hinan. Nyan lah na teungak idong gobnyan bak idong lakoe, dan geutarek iteubiet keupeue teuma keunoe. Keupeue nyan com-com lom. Man teungku bèk tacom lé. Watèe dak neucom hana bateue cit. Enteuk dak neucom hana bateue. Nyang bateue ureueng com, ureueng keunong com hana bateue. Bak ureueng maté hana surat, hana surat bateue, hana taklif. Ah, meunyoe sigoe com sigoe bateue, ka plôh lé seumanoe lé lom. Ayah com lé ka plôh lom seumanoe lé. Peuet goe com, peuet goe plôh. Keu manyèt hem teumanoe, jeuet lé ka manoe. Hana. Ah, nyang bèk-bèk com-com lé. Dan na ureueng inong ladôm masa ka meuninggai ka geujak dah. Neupeumaaf lôn. Nan turi, kiban turi ka lheueh peugah. Nyan na lôn di sampéng lôn, hana kupeugah sapeue, geumubuek nyang keudroe nyan. Ilôn ku, cit ku saja kuduek nyan kupeugah bak droeneuh. Jadi lôn kalon. Na geujak. Jadi manyèt ka meutôb. Gak salop lom. Manyèt ureueng agam. Geusalop lom beukeunong bak idong gak com. Ilôn keuneuk tôb teuka geudeuh lôn. Teuka tu kutôb nyan gak com lôn hana phon tu. Ka keu ilôn ku um ta. Am deh kan bèk geubuka lé, am deh meuseugucong gucong maju tija nyan hana pu nyoe gak salop ke dalam beudeuh punyueng-punyueng. Meuseu nyoe ka ék kapan geupeutreun. Ha, mana? Padahai pane na lom ya. Meukaji ladôm nyang nèk-nèk dan jak ureueng keumunjung nyan neueu mantong bèk na com-com lé. Ha, meunan. Jadi peureulèe peugah com mak, com mak, com mak bak dhoe, com jaroe. Ha, com jaroe. Ha, com mak. Teuta com mak pajoh iték, ha. Pajoh ka teupeu bèk boh iték, ha. Ha, sayang ku deh mak, hantom beng keu rambeuem tiga mak. Mak peunèk beng, mak mupèng dan kajok. Lôn lakèe meu'ah, mak. Baroesa ka talôn lom bak cit, mak. Maka jih abang-abang pingat barangkasoe jih pingat leubeh ingat ingat keudroe. Pakon lé, mak? Lahé Nabi. Watèe lahé Nabi Ka'bah meusu. Kaban beutôi, maka jih uroe Maulud banyak baca zikir, banyak salawat. Teuma teungoh duek-duek, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Paih göt na. Meunyoe droe na jak-jak u blang, tarak teumula. "Sallallahu ala Muhammad." Ya hana jeuet tu mantong. Tabah hana jeuet mantong, ya. Oh, jai pahala. Nyoe kon teungoh teumula, na kajak khauri basah. Na ka linto hana jeulaih. Nyang meugah si leumo, teutab jok beupanah mandum. Nyan boh putra ka na keung-keung keu gob nyan. Asyik na meuseulaweuet keu droeneuh lam blang, keupeue neupak-upak gob lom. Habéh amalan, ni seulaweuet mantong, ni ka ék meuseulaweuet, ni iem ju keudeh. Seumula ju mantong. Nyan seumula pih tajam, nyan bagah lheueh. Nyan mandum ukeue wateueh. Po padé boh pupuk lé bompang hana beudôh-beudôh. Apa ni beudôh mau ukeue wateueh pucok uyuek keudeh. Bèk pajoh-pajoh akai jak seumula. Tarak seumula baca seulaweuet. Bèk jak upat-upat ureueng khauri. Meunyoe na pesta lam gampông mak jak. Trok bak rumoh khauri baca doa bèk ôk, sabab ka ibi bu nyoe baca doa keu nyan. Ha, doa pesta, Allahummahdini fiman, nyan kunut. Kunut bak rumoh khauri. Barakallah. Nyang keujak adék-adék nyang tuléh bak bintéh, tuléh bèk ôk, "Mohon doa restu barakallah," peugöt. Trok-trok jamé geubaca, "Barakallah." Ya. Keulengan peue barakallah? Barakallah apa? Kan putra, pokoknya barakallah ilèe. Gampông mana ilôn bidang kuteupue. Dudoe watèe beuet-beuet ngon Abati, beuet ngon gurèe lam meulasah geutanyong, "Abati peue makna barakallah?" Beugeubri beureukat lé Allah. Pakon? Huköm bak rumoh khauri kubaca göt agoe makna. Hana lé kubaca dua goe kupike nyan doa maté. Pane mungken doa maté bak khauri. Makanya, Mak, inoe bèk lé undang-undang MC bak khauri, ya. Hana göt. Undang teungku-teungku dayah meutai baca-baca dalail, baca dikit na rahmat. Amanan, adak awak-awak son pih na rahmat. Gobnyan ka geuundang keunan bak rumoh khauri, geupudeb dalail, baca dikit, baca manakib Nabi. Boleh. Aneuk, ka lari-lari. Hana peue-peue, mudah-mudahan jodoh dua. Pokoknya, nyan MC bak khauri kan hana jeuet-jeuet, cuma gara-gara MC sayang-sayang Teungku Imum. Teungku Imum hana yum lé, Pak Geuchik hana yum lé, perangkat desa hana yum lé, karena ulèe miet ka tajok bak jih. Jih ya, hai ureueng keudroe. Teungku Imum geuduek keudroe kak pureh. Hana buet lé. Padahai nyang hôi jamé deungon Teungku Imum. Teungku silakan. Dari mana? Kamu dari Langsa, alhamdulillah, silakan. Teungku khauri lé gèt, gèt, alhamdulillah. Kok gèt sambutan? Nyoe hana. Kami persilakan tabur bunga. Teng, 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 teng. Sekarang kita tabur bunga. Teng, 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 teng. Nah, jamé dari Langsa. Ka bunoe ka deuk lam pruet jamé. Tam, tum, tam, tum. Jamé deuk adu. Gadoh timang nyan inan, teng, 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 teng. Nyan ka lheueh nyan, na nyang ka reutak SMA. Goyang. Hapi-hapi lheueh nyan. Nyang paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim, beubah Nabi ureueng inong. Paleng le rot ateueh tutoe siratal mustaqim ureueng inong. Ha, ateueh tutoe nyoe gohlom rot. Tapi ka rot aju na seubab. Maka jih ureueng inong pantang that goyang-goyang dikeue ureueng agam, pantang that-that. Nyoe adék-adék nyang gadih-gadih, teukeudi roh droeneuh dalam goyang-goyang, yue cieun nan keudeh, bèk roh lôn. Bèk jak hina-hina lôn, karena nyoe teumasok keuhormatan nyoe. Keuhormatan nyoe, keucuali nyang teka-teka, nyang plueng-plueng lagèe tanyoe, silakan. Nyan hana peue-peue. Nyoe reutak droeneuh SMA peue nak cen-cen inoe, keuhormatan droeneuh nyan. Pat lom hareuga droeneuh. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe ureueng luar biasa. Tapi karena ka seuréng di luar, biasa-biasa mantong. Cukup meuyum ureueng inong. Watèe lahé Nabi ureueng inong, peuet droe ureueng inong. Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Artinya nyang mé rombongan ureueng inong lam syeuruga, Fatimatiz Zahra. Nyoe lagèe nyoe neucen-cen dikeue ureueng agam. Soe geupeugah turi lé Fatimah. Fatimah ka meuninggai malèe ureueng, ka meuninggai. Geuduek Fatimah dikeue rumoh deungon Asma bin Umais. Teungoh geuduek-duek lewat ureueng mé janazah. Geuklik Fatimah. Sampai geukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neuklik?" "Lôn kalon janazah. Lôn kalon janazah dikeue lôn." "Man pakon man deungon janazah? Tanyoe kan jeuet keu janazah cit." "Iya. Nyang membuat lôn teuklik, wahai Asma, teukeudi singoh lôn troh umu lôn, icok badan lôn diseumanoe lé ureueng, dibalot-balot ngon ija, dimé dikeue ureueng malèe lôn that-that, malèe lôn that-that. Ubena leukok-leukok bak badan lôn dikalon lé ureueng, dipandang lé ureueng, malèe lôn that-that. Aék lôn ingat, malèe lôn that-that. Ubena mandum bak tuboh lôn, mandum deuh di-eu lé ureuëng, han ék lôn bayang malée lôn." Kheun Asma, "Ya Fatimah, tanyoe memang lagée nyan, lagée nyan singoh. Walaupun lagée nyan lôn wasiat bak droeneuh. Apabila singoh lôn meuninggai, neupeugét peulupah kurma, neupasoe badan lôn u dalam, bék ikalon jasad lôn lé ureuëng, malée lôn that-that. Inan kheueh phon peugét kurma. Geuyue pasoe badan u dalam, malée geukalon lé ureuëng." Fatimah ka meuninggai, malée kalon badan lé ureuëng. Itanyoe meumék-mék tajak grok-grok bukeue. Ci neu-eu ék geuhôi lé Fatimah singoh. Ah, preh singoh. Jadi adék-adék nyang gadih-gadih teukeudi pasoe nan jak can-can ikeue, yue ceue nan keudeh. Bék jak boh-boh keuhormatan lôn. Bék jak hina mak lôn, bék jak hina ayah lôn. Mak lôn ka meuninggai. Ka han ék lôn peuseunang ma lôn kubu, minimal bék lôn peususah gara-gara nyoe. Nyoe nyang tapeuseunang kon po nyan sagai, tanyoe tan teupeue ma dalam kubu keunong seupôt. Kacok aneuk keuh. Kacok aneuk keuh. Keureupam lé geuseupôt mak. Tanyoe cuma peuseunang bos. Bos peurusahaan meji, nyang penting na fulus. Tanyoe nyang binasa nyoe keuh, maka jih adék-adék nyang gadih-gadih, bék lé can-can dikeue ureuëng bak pesta, piôh keudeh adom tuah. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat taingat keu droe teuh. Nasib mak, nasib ayah teuh. Rhot harkat martabat ureuëng chik gara-gara tanyoe. Ka grup-grup ikeue ureuëng. Maka jih hana penting ata nyan. Dan nyoe nyang MC nyan pih ka abéh nyan lom ka hôi lé ilom. Sekarang kita persilakan bisan maju ke depan, ka teubiet bisan. Di bisan sakét. Teutap payah teubiet ka hôi jih. Sekarang kita gendong bisan sama bisan, ka gendong bisan lom. Hana meuteupeu-teupeu beuka yue. Nyan ka poh 12 ka abéh geuwoe jamé mandum, tinggai tanyoe, tinggai wak son, ka jak. Bang, si musik nyang karaoke, bang. Ya, ka peudeh wak son. Tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Boh rambot sidom dum likot moh kubang bui, tik, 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 blum, blum, blum. Nyang ka goyang-goyang, cok tah lhat inoe bak sengke, ka hapit-hapit. Rasa bumoe meuguncang. Nyang baroesa padum na geuguncang pat Pidie Jaya. Hana na thèe. Duna ka geuguncang lé Allah, ubena toko-toko mandum reutak, ubena bumoe-bumoe mandum cerah. Duna ka geuguncang lakée lom. Hana peue lakée, trok. Trok. Gaji dak jeuet piôh keudeh. Piôh keudeh, hana payah lé ya goyang-goyang, harkat martabat hana lé. Tanyoe ureuëng jroh, tanyoe ureuëng mulia, bumoe-bumoe Aceh, bumoe aulia, bék tahina-hina lé tanyoe. Minimal watée maté teuteungoh beunalah doa-doa para aulia, watée maté beunalah doa-doa ulama, nyang ka ka keuh, nyang goh bék, nyang goh bék lé. Mungken barokon hana soe pingat-pingat, jinoe kana ureuëng pingat taubah. Teungku-teungku geupingat nyoe kon kana benci, kana sa mak itreun aneuk lam lueng nyang maén, neuceutiet bacut nyan pakon, peubeungéh peusayang. Sayang, ka peugah meunan keu mitreun. Ka eu lé lintah, ka itamong, ka eu lintah. Nyan neucutiek bék ôk, nyan cutiek sayang, kon cutiek beungéh. Ya, meunyoe hana sayang, pane mungken neucutiek, treun ju, treun ju, treun ju. Watée teungoh peunoh lintah bak badan. Tapi neucutiek, treun, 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 ka peugah meunan keu mitreun. Ha, eu nyang eu cok lom lintah. Sayang, teungku-teungku nyoe pingat nyoe kon beungéh, kon benci. Bentek teubiet su urusan, badang-badang lom, jagée-jagée lom, apa urusan lom? Kon urusan. Nyang watée taék saboh peurahô, saboh kapai. Nyang kurék-kurék peurahô dua. Óh boco peurahô, óh nom tho. Peue jih dua peue mandum? Mandum teuh. Maka jih payah tapeugah, "Wahai nyang kurék-kurék peurahô, bék lé ka kurék-kurék, teukeuk ngop teuh mandum." Meunan, sama-sama tameupingat-pingat. "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Watée lahé Nabi Ka'bah dimusoh, ali watée lahé Nabi. Apui nyang ka iseumah lé Yahudi hantom peunah padam, beungoh lahé Nabi padam keudroe. Nyan bibarkati lahé Rasulullah. Ali nyan, teuntra Abrahah sigohlom lahé Nabi jak prang Ka'bah. Tapi Allah geubantu han jadeh jiprang. Inan na keujadian nyang luar biasa, mak. Watée teuntra Abrahah jak tamong bak Ka'bah, jak peuruntoh Ka'bah. Nyang cok cicém, cicém tairan ababil lam ayat ka itamong lam nuraka jak cok batée. Ya kan? Nyang imat bak babah ngon bak aki peue? Batée nuraka kan? Icok batée jitiek ateueh teuntra Abrahah. Gajah maté, teuntra maté, keunong batée. Nyang jeuet taeu neueu kiban kuasa Allah. Babah cicém ubit, peue jeuet ateueh keunong batée han tutong. Peue jeuet teuntra tutong, peue jeuet gajah tutong, peue jeuet babah cicém han tutong. Nyan neueu watée Allah kirém. Nyan ban Allah geupeumulia keukaséh geuh, geupeumulia Nabi Muhammad. Nyan ban maka dum Allah nyang peujeuet geupeumulia Nabi, tanyoe umat Nabi leubeh-leubeh meumuliakan Nabi. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12 lewat dari poh.